Om Swastiastu, rahayu sareng sami semeton yang pencinta Calonarang. Suaka. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Niki ring Bongkasa niki Abiansemal. Madaging, madaging watangan. Live TikTok, live YouTube. Thank you. Suksma asistennya. Sinyalnya kurang bagus, Ricky. Alah, nah, ini TikTok, nah. Ngelag orang, nah. Suksma Ji Tekol, suksma. Rahayu Ji. Rahayu, rahayu, semeton sareng sami. Sinyalnya agak jelek riki. Adi, welcome. Angké aman nih sinyal nih. Degi, terima kasih absennya. Adi, suksma, Adi. Terima kasih, Kirania. Coba, coba keluar dumun nih. Lagi masuk. Pertiwi Bali, terima kasih Bapak, Pak Jero. Nggih, ampun, sinyal jelek riki pakai Tri. YouTube-nya agak mendingan. Suksma, suksma Beli. Beli Adi. Paket aman, paket aman, sinyalnya jelek riki. Lag kok. Ya. Parah lag. Kamar mandi dini ada. Taksu Bengang, kurang tahu Taksu Bengang. Nggih, nggih, nggih. Coba dulu, coba. Mangkin ampun, mangkin ampun aman. Adi jelék rasanya, ah. Parah, like, koné, like. Udah, udah aman. Sing aktif, sing hidup nih. Tuh, live. Sinyalnya jelek emang di sini. Udah pakai Telkomsel. Siap, siap. Isi, isi watangan. Bu Risma, terima kasih absennya. Nggih, di Bongkasa. Nggih. Nggih, pun sinyal jelék niki, udah pakai Telkomsel. Coba di YouTube manten nonton nggih. Namanya sama juga. Patah-patah kalau. Lawaknya open dan sengeng. Suksma, suksma, Jiming. Ya, sinyalnya jelek di sini. Sinyal jelek ini, sinyal. Lokasi ring Pengrebogan Bongkasa. Dan Dek Gus. Dek Gus, coba typing, sinyalnya aman nggak? Ardana, coba typing, sinyalnya aman nggak? Belum rezeki. Adek Jati, Om Swastiastu. Tepuk tangan, tepuk tangan. Marah pesu. Komen celit mulai Calonarang. GP baru mapayas. Mara kadéné negak konén manapa. Ngagis mapayas ya sarai nak ngalengal. Kemang kico kadén itu udah. Jum komen ada karya. Ya, ring pidan jam makeneh niki. Bilang liwat ya mriki wénten nak ngayah niki. Matakon ya si ibu-ibu niki wénten nak. Pau. Takon, "Bu, nak wénten karya nggih, ten ngalih prémbon, sing bakat ban ngitung-ngitung." Yén dah gubak tuh. Dadi krek, oh. Karpet pas luung. Pada tegak anda ngamang ngenget jit. Sing kéngkén. Udang jajau kadén goreng gitu. Lah. Kénten ampun, gedé-gedéang, Bu, nggih. Gedé-gedéang aja. Gedé-gedéang, Bu. Kan hari ini Pak Pes. Makelo sing ninggal polon ya. Nggih, pepangpat LPD ngalih matiange. Sing maya. Ben tuni ben teka polon ya. LPD di master orang iki. Aku mau balik, mulih. Ya, Bu, caranya. Jangan begitu caranya pada Tuhan Yang Maha Esa. Pada penari. Telitilah sebelum membeli. Untung nih, ya. Untung nih. Jadi untung nih kiri aspal ngigal. Mun pura ngigal beneng. Ngabuh gentuh ibu kakak, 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 kakak. Krik, krik, krik. Nggih, nggih, nggih. Oke. Bang Pan ya, LPD ngalih matiange. Oh, sing ngerti-ngerti LPD pokoknya ini pegawai itu. Dirai ben man, jani mayah ben po dirai. Orang sing lapis, nu sing mapetau. Ben jani mayah tu. Ben mani cang mayah, janan cakang ngigal di bongkar sau tu. Sekarang nah, nah, gitu bocah. Mau mimik ya. Waktu lu kita milih ke nengap, di mayah kewah. Saut nih, nih kan milih nih. Cang dadi duduk, cang sama tau gitu ya. Terus ada kita jadi duduk, cang, do cang duduk-duduk, no. Cang mayah. Ya, cang mulih. Ah, enggak tuh. Sekogong saya sakit gede. Jangan begitu. Eh, cicing, cing. Mara di gumin waa gede-gede ini, Pak. Bilang, Pak, lewat kemas, nah. Bantang dalu benges. Cang masuud madagang. Suud yang madagang, Bu. Kewa madagang jangan bali. Nggih. Tiang madagang, tiang ngadap tiang es jus di 7.000, teko pisagan tiang. Eh, dia rai madagang nih. Oh, Bu, pang ada oge ulah-ulah. Ngigal engkian, sing ada nang alih, cang. Orang tiang benar-benar. Oh, nah madagang, Bu. Kenyang lemu dini sing tetag ati. Kadung kita ninggal mah. Nggih. Bodoh dosa. Oh, di 7.000 sih. Oh, tuh. Nang balen, tadi beli 3.000. Ya, sing bang, pas pisago, Jawa yang bang, cang di bang, cang yo. Di mana bina teko jan, sajo di rai tuh. Apa kedék bu sebenarnya? Cang ngomong cang sing gitu. Hah? Batok-batok, nah, iya. Ah, sing ngomong, cang ngewah, cang ngomong. Di mana lihat cang igal bokaso sing nak. Yang baptis nak. Dia anak dua ngigal, Bu. Ngigal. Ngigal, Bu, nggih. Sugro, yang bisa ngigal. Dua ngigal, dua ngigal dia. Bang. Ngat ngot, ngat ngot. Dirai dan ada. Dari dulu sudah ke mana? Ke mana lah? Camkan itu. Apa arti sesungguhnya? Tidaklah ada. Inilah calonarang. Kan ada. Makanya pikirkan calonarang. Apa? Kemerdekaan. Tiang kan ngigel. Dua tiang ngigel. Tadi tiang ngigel. Gamelan sep. Gamelan. Itu nama tancap lagu. Gamelan sep. Sebelah mai cang ngigel leboto gini kan. Sing ada portas nih. Kayang gede bu nih. Begini kita doang begini bu. Doang yang begini. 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 Doang yang begini. Ih, otak terus pelan-pelan. Anu lupa ya, kenal. Persembahkan lagu untuk bapaknya. Jangan, anu, anu, kenal, sak. Gula jelas sih, ya. Nyomonin ketemu ngodiangalin. Seket. Ling mangino sing ngoyong-ngoyong. Cing gimana? Ah, sing ngomong yo, jangan. Ayo, bébék putih jambul. Bébék putih jambul makapar kayu kayu. Kat gajah kangin itu yang tuwun gajah. Dia serius masih lama nyaman dia. Bébék putih jambul, apa ké ajéné, maka berkajokani, apa ké ajéné, dekat-dekat jokani, kuya tuwun gajah, apa ajéné. Sriat sriut masileman, mati yo bapanganan. Apa artiné? Dol kidal ayo dodol lumah ada madinah. Buah bunut tapi sere duo. Duren belok, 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 belok. Mangsi mamang sotong biu. Ilang todo di pun kedilan. Jalap mulut sapu. Oke, tidak. Masih kena tak? Ci, jangan menyam-nyam demen, ci. Kami dulu. Sup! Mama, casinden. Kalau begini caramu, saya. Suap! Kangguang begitu aja. Bogor nganggo kita, apa yang kena ya? Wah, nak iya lah gubi. Sekan. Jadi mas ada pengayakin ibi betubo tu kalau. Jangan, ya, bicaralah apa adanya. Nikmatilah ala kadarnya. Itu yang ada sekarang. Sumpah. Saya ini adalah di sana. Tanah air beta. Sama Iluh Larung. Iluh Larung, apakah itu? Tanya Budi. Oh, ini semerah, jangan mau ketahuan. Ini ngadap channel. Iya, jauh ibu man belanja sih. Kan gua aku mau pensiun sih. Ingat ulang tanah sih. Loh, Iluh Larung. Di mana saya? Apa? Ini sudah malamnya tiba. Datanglah. Apa kabar? Loh. Orang apa itu tuh? Orang apa? Iluh Larung nak idang-idang, tinggal maro di Nusa Penida, di Nusa Dua, Nusa Kamang. Wah, kalau gitu benyah beliaunya. Oh, bak yang mana song? Tawang lah tuh, bis tuh. Lah, Iluh Larung. Di mana saya sesungguhnya? Inilah dia. Nih. Ngerti apa bahasa Indonesia sih? Makanya belajar, kan sudah dianjurkan oleh Pak Cokordoi. Bahasa Indonesia banyak. Orang Jokowi pelit. Wow. Iya. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Petau ke, sekali jam. Kali ini ke Dia nyi macam-macam nyi, jadi ngatur ngayah. Di pura. Saja nyi macam-macam kene luwih karya di Pura Griya Sakti. Gedo, Bo, pragina sapa? Kalau sing nawang, malu bertanya, bertanyalah. Maksud nyi ngomong tekeken. Kan malu bertanya, bertanyalah. Saja nyi ne pura napi? Ne pura yang tiba. Napi? Pura Dalem Alit Lantik. Weh, bonkah, Bu. Weh, kok pernah oleh begitu? Bonkah. Ada nyi macam-macam. Pura Dalem Alit Lanting Banjar Kamang. Banjar Kamang. Ning igal lo nyang ilem. Banjar apa? Eh, dia menengok. Yang tadi Banjar Pengembung. Eh, lu nggak bunyinya Banjar Kembung, bung, bung. Kedai kembung nih. Wen bu kembung. Rai, kamu ini lihat nah, jero mangku nonton, anak-anak nonton kamu tuh pecah pekut puyang. Rai. Wow. Oh, nyi gitu, nyi. Apanya? Acara ben mani batal nah. Karena apa? Adi batal. Men apa orang nyi cang marabusan? Lagi keplok nyi cang acara ben mani, pokoknya acara uling tanggal 30 sampai tanggal 4 batal. Sing cang nak ngeplok gedang, adi sing ada buah. Tuh, jangan menilai sesungguhnya. Oh, dan nyi sing anu cang. Sing, kan sudah saya bicara itu apa adanya, seperti pepatah mengatakan. Kengken. Kengken kadang. Bagaikan telur. Artinya? Hitam-hitam kereta api. Artinya? Itulah bangsa Indonesia. Dia lengah, nyi. Rai. Oh. Siaga, Nyai. Pusangane. Sudah digigit. Mapan. Rare sonang. Rai. Woi. Nabuh tari. Langsing. Langan. Bamulone. Kanan kadang. Nggih, nggih. Menyala wi. Suapi wi. Ampura niki sira mak nglebang kucit butuhane. Nih, nih, sayang. Nih, nih, potongnya cara boboho nih. Yé, kedék isopo. Kamu gak boleh gitu, Rai. Apa? Cingak, ija nyingat orang ayah. Di jalan raya. Ya, ini mak sugra titiang dané jero mangku. Becik melingnya jero mangku. Ini macam-macam. Banjar Pengembongan. Désa Tegal Kuning. Kabupaten Probolinggo. Apa, sayang? Désa apa? Sugra dané jero mangku. Oh, Bongkasau. Ke gigi ompong? Kasau, kasau. Eh, apa? Ini kemudian nih gitu. Wah, ini lain-lain tuh aja dia ngomong. Kéngkén mana cingak ini alit. Oh, itu. Kamu itu, Rai. Yén. Cingak, cantik juga jero mangku istri, sugra titiang. Baru nih ke sana, lé. Ya. Saudara. Ini udah di kameng tuh. Nyoh, cang igal dini tawangi. Eh, bangun. Oh. Nyoh, cang igal dini tawang. Adi gitu. Konén ngudiang cang bangké, konén pesu pada ngelekas dadi kambing. Hah? Sira dadi kambing. Oke. Yé, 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 pang sugra. Yé, togéng. Kadén nak boseng nu. Wéh, adi ketiang nah. Maksudnya kéngkén. Kéngkén. Sing nu jaman mabalih calonarang, kéngkén. Oh, kado. Lah saja sing nu. Maksudnya sing nu kéngkén. Gigin, ya. Menang dumun nggih jero mangku. Nggih. Nggih, jero mangku alon-alon nggih dumugi amor ring acintia. Wéh, sing adi gitu. Maksudnya itu selamat berbahagia, tawang. Sing amor ring acintia. Apa? Tut Wuri Indayani. Artiné? Ing arsa sundul lodo. Nyi, jak paman deh, Nyi. Tuh. Cingak nyi Aji né di bakacau né di bucu di petian gedang tuh. Ya. Aji, ganteng. Melang nyi depok-pok nyi, ibi bungut nyi setrum di Nusa Penida. Wéh! Menengah, ini ngenon. Téh. Rai. Ya. Nih, mara semeton nih, ada beli kamen kira lima beli klepon ke Bongkaso. Artinya? Yang demen dari pergi penontonnya luar biasa niki semeton Bongkaso, tepuk tangan riki nggih. Acan penyangro luar biasa. Cingak nih tokos mapayas, eh. Engken. Ah, karpet luar biasa. Ini karpet, ini tengo. Tengo aspal. Nak, nak menak. Maksudnya? Len-len warna. Sing kéngkén tawangi. Ah, jangan cang mara ke dini di mekong aja cang adi. Adi gitu. Mana cang mara ke dini cang bebang nasi kotak, bebang wedang, udah di mekong aja cang. Oh, cang ada sekogong, bro. Kéngkén. Tune, ah. Kok cicing? Nyén udah nyi. Oh, Bapak. Mana kamera kena liu né sing lak nyi pabalih kan panak ajak kuran nyi, eh. Ada panak aja apa bortas aja. Kija niki masolah? Hah? Lep kauh. Kaja. Kan kaja. Hah? Mana kauhnya, Seng? Berarti narinya ada di sini. Nggak ada di sini. Nggak ada di sini, sayangnya. Seng, togég tuh hidup ya. Oh, ini lagi ini. Nah, kopi nah. Ayo, Rai. Ayo. Sugra dané jero mangku nggih. Ayo, Beli. Rai. Sih. Asik, tarik, Beli. Nah, asané mabuk penabuh cangné asané. Rai. Ayo, dari, dari, sana. Contoh, contoh. Ayo. Sing kéto. Ayo, Beli, ulang. Eh, bangun. Ayo, Wi, Wi, tarik. Bungut ya, kan? Are. Nyonyon, ileng ah. Nyonyon, ini sana lagi ngalih gaé, adi. Né ibu né ica masih. Ah. Pirang ibu ah? Apa abetnya? Lemu apa kada nyonyo di ngelénténg coba né? Ampura, Bu, nyonyo di anak ngerti. Nyonyo ngerti éngkén? Lah ya basa anu neng. Yén betak basang ah? Maksud kan. Bungut nyi mara kuda nyi mana nas jaja? 14. Kuda ada prego? 15. 15 pergina 14 yang sama jaja nyén bangi bensin. Sing tak wancang. Begitu? Kencang lah. Kemudian nyi ngelah tuh pergina ajak rame. Udah kenapa pergina lén? Mana pisang bang? Sing kéto, apalagi ada pergina baru. Iya. Iya, mau pergina lokalan, Bang Cangi. Siapa? Iya, ini kan oleh jodoh dini. Ganteng loh di Banjar Pengembungan. Gak laku. Nyi sok-sok sing nyak, nyi sok jegég, nyi sabat kan as nyien. Jangan benar saya ini, Mas. Jangan salah. Udah boleh alih ngeluung. Nyak nyi apa sing? Nyak nyi apa sing? Ben pok nyi anu sabjang mas nyien. Bagus ini di. Apa buin anu dini Jero Serati di Tawangi. Siapa orangnya? Gantengnya nya pesing. Ya, siapa orangnya? Jodoh saja nyi. Siapa orang? Beli Bagia. Bagus, putih, berisi, kekar. Sixpack Tawangi. Oh, ini lewat samping cacar kambing ngoyang. Cang berpikir aja Beli Bagia nanangi keruk, eh. Oh, nggak ada wakat keponakan. Eh, kau cang di samping, cang ngeruk dini di samping aku Tawangi. Ih, nggak sekenyal. Dini lunan kali. Yén ada maling asané, ya, selamat asané maling. Biarkanlah yang berlalu, tetaplah berlalu, lalu, lalu, lalulah. Ah, nyak, nyak pesing. Ah. Né kepilih nyi. Ah, saya udah nggak. Sing nyak nyi né penabuh nak, né kepilih nyi. Ah, nah. Coba nak toleh né kepilih nyi. Ancuk ke matan nyi. Apa tuh tukang gong di belakang i Jarwo tuh? Kasihnya. Adia? Banyak sana, sana, bukan. Apa itu? Nih, Gusti Ngurah? Nih, Gusti Ngurah. Tuh, Gusti Ngurah, Gusti Ngurah bagus. Nih, nih, kumis nih cara jempong bébék nih. Oh, panak godong nih. Maksudnya panak godong gimana cingak? Ini kira penabuh ketu ganteng nih, udah jengak-jengik gitu, sahabat nih, no. Sing panak godong. Apa? Ini mana lu? Telkomsel. Oh. Di atas. Tri. Yé! Bapané buang aja nih. Apa ngerti? Bapané dingeh nyi. Mak nyonyokné ketebetné. Cang mak nyonyok coba gitu. Nyok naé. Oh, cara ibi dalam cang anu sepedido. Si nyonyok cang kedus kayak ngasian dulu. Pangsit tuh rabuh. Udah nak nyi kéto, nak né karya agung di Pura, Pura Melanting. Patutné kéngkén nyi. Buat awang. Melang nak nyi matur, nak apa buin, nak bikin akéh, nak ménak, Tawangi. Cang biang jojo main matur. Maksud melang nyi matur titi bahasa, gitu maksudnya attitude. Kéngkén buat saya. Melang nyi matur, nak apa buin, niki sugra titiang jero mangku, alus nak, eh. Matur nyi. Apa jengat-jengit nyi? Gaya cantik, nah, senyum manis. Adi kéto senyum manis nyi. Kéné cian Betara waktu. Bungut kéné do. Senyum manis. Pose cantik. Adi cara setrum listrik awak nyi. Banyak lemu. Udah nak kéto, Rai. Jadi kan udah dadi artis, nyi ba viral, nyi di mana-mana, nyi madagang ba lagun, nyi ba dueg, nyi. Cangkir sih demen. Maksudnya, lagu nyi ba terkenal tuh di TikTok, TikTok tuh mah. Boy ya terkenal. Kéngkén. Dan nganggo lemu bangsat-bangsat. Adia? Ada anak punya nganggo kening cang. Kéngkén. Ada anak miaga nganggo kening cang. Kéngkén. Sing ada né lulung. Nang ka pura, nang madagang. Mangsi mamang sotong di yubun, silat kapan, silat. Demen kan tuh. Begitu? Ada, ada truna-truna, ada. Nah, ini. Punya, punya, cang ada sing nganggo gitu. Dah nak nyi kéto, nak nyi nak, ah, madagang nyi berdua, magending nyi berdua. Bangkrut sama dagang. Adi kan ramé nak nyi nak mabelanja. Ramé mabelanja, petau kayak mabelanja. Eh, pisagan nyi di rumah tuh, Bu Madé né sugih tuh. Bos, betuba cang pulo. Adi. Coba, betakon cucu kuda, ngadep es jus sih. 7.000, di 3.000 nanti. Yo, sapa di 3.000? Yo, takon. Bang, ini masih? Bang, cang yasin, Bang, cang bisa goyang, Bang, cang cang. Begitu? Bin mani bin teko. Beli apa? Beli tipat. Ah, di kuda harga tipat nih? Tidak setali. Oh, udah setali ya, Maya? Aing. Di kuda. Betakon ya. Engken. Ada tipat ya, Rai. Ngadap mah. Di kuda sih, tidak so. Bang, 2.000 panggil laki tau. Udah mau cicing dia, Bang. Bang, ini masih. Panggil laki tau, mau ada sing, budo bak sekilo, bak di mana, mau le. Anu, bak, anu, tabio apa mahal, jadi tambah tomat, apa kan, bagi tangah so kilo. Engke ente mau dagang, ayo panggil laki tau kan lu. Nah, Bang, kan mesti itu. Kalau itu, itu, ini mau, ini mau. Ah, mau memang di 2.000, oh, mau. Itu apa tuh? Kerupuk tahu, Jan, Jan. Nah, isin yang dék, Jan, cok. Ini Jan isin, Jan kerupuk tahu tuh. Ih, Jan tahu apa nih, lo? Tahu lombok. Sekan lo. Nah, dia tebeng lo. Bang, Jan ya. Bang, ya. Aja di selain tali, Mama. Ayah, bang tali. Itu ben takon, nah, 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 bang, coba mula. Mang jus ben, bang jus ben telung kali gitu. Jus apa, Mbok? Gitu. Jus tomat, nah, gitu. Lén-lén yang berbelanja, tabio jus. Eh, Mak, jus sepi batu. Saja buak di rai mendadak. Dia kan rumah ya, Mak, ben mani nyapa panak kok. Di rai, di rai, apa? Apa, Bang? Di rai, emen sangat tuh. Jus tomat tuh. Ada nyebut cara buaya dia kena. Ha. Ah, tuh, bermata bang, bang, kau kalau ni. Si, bekeluk-keluk cang, bangkrut. Mang jani nyi ngudiak, dingeh cang nyi, nyi bebangkrut, kan dingeh cang nyi masang batu sikat. Cang lemo dudu dadi lemo. Sekan nih. Mereka masang batu sikat, dini masang batu sikat berangkat, lebih mani, tagih bis, lebih perempuan kayak jani leh. Lima nyi. Nah, udah kan nyi bapak sukses nyi anu batu sikat. Apa cah sukses kalau cah sing ngamah-ngamah. Itu sangat toh. Nah, hidup pada anu. Sing, kan nyi masang batu sikat. Oh. Kan ada bos nih. Kemudian bisa nyi, ya kan padahal nyi kan teladan magaé. Boy ya. Nah, onde anu nagih, di rai di sana ada orderan, pasanglah batu sikat. Bisakah saya? Bisa. Di mana saya pasang? Di sana. Orin ngajak gitu. Oh, mau cah pasang. Begitu? Berangkat sih cah bagus. Yang cang bos cang orang ngamah pis ya. Kadangnya cang ekonomi no. Maksudnya ekonomi, eh? Cang juang pis ya. Korupsi ada nih. Oh, kadang cang terus, terus pis ya. Bos cang dagang. Ah, jatuh Gus. Ini nama apa namanya, sayang? Apa namanya? Korupsi ya. Ah, jadi ya beli, tuh nya beli ya. Nya, nya ada tuh beli. Sing, aing sing. Tadi bongkaso belum dua-dua kok. Engken. Lo dia ada deformasi. Dekorasi. Engken. Isi kupu-kupu. Nyo macam-macam cingak ijo seluruh Bali nyeman dekorasi kene cingaknya bunga mitir bulan tengah. Layu. Kok layu bunga mitir nih? Sudah lama keadaannya di sana kan tidak di uang. Da nyi gitu, nak nyi nak ngaturang ayah melang, nak nyi rai. Bang. Dia odalan gedé tawang nyi. Dia nak orang odalan gedé. Eh, tuh di dagang apa ya nyi? Nyen. Nyi. Baru tuh. Cakir imai itu kan abo cak lanau itu. Begitu? Lah katin cak anak orang. Kengken. Pasti cak jepung ka dia nak odalan ngono. Engken. Mau coba belanja ngono. Begitu? Tuh dangin gitu. Dagang sate ya. Engken. Tuh dangin sekeleke. Ija ada sekeleke. Aduh, dagang besiap tuh. ACK dan lele. Oh, benar. Sekeleke bungutnya. Wah, ke nyi. Oh. Begitu? Belanja saya kamu. Engken. Bu, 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 saya belanja. Adakah saya belanja? Ada. Maksudnya ngomong tuh engken, Rai. Petakon saya ibu, eh. Engken. Bu, bu, saya mau belanja. Adakah saya mau belanja? Ada. Apakah saya beli? Belilah. Kan beli saya. Begitu apa belinya? Saya membeli kene laporannya. Bu, saya mau beli mirigian, Bu. Kemudian nyi, oh, nunas tirta di ajeng. Aduh. Kemudian nyi beli jerigen. Mirigian. Apa tuh? Sabun cuci. Itu namanya deterjen, I Pangot, Nyoman Sunada, panak I Nyangke. Oh. Ini panak cang lain. Betul dasar. Oh, tidak keadaan. Sing ada. Oh. Apa nyi bang? Sing kejadian. Maksudnya? Sing kejadian saya membeli. Sing payu nyi meli. Sing. Apa? Lagi saya kaunya saya. Ah, derai, derai. Tidak ada itu. Adakah yang lain? Ada. Apakah saya beli? Inilah. Beli saya dia. Belinya? Oh. Apa belinya? Sukli. Di mana? Oh. Patut tuh deterjen ada anak ngumah celana, ngumah baju. Saya kan nakon. Kengken. Bu, bu, bu. Adi kene melenan tulisnya Sukli aja Rinso. Kengken. Ya Rinso kan kene Rinso. Yén Sokliné? Sokliné melén tulis. Kéngkén? Soné cenik. Apané gedé? Kliné. Oh, katanya sajan kliné. Saya bukan nih. Iya, saya percaya. Nih, nih, nih. Bukan gedé. Coba, coba nih, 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 ibu nih, takon. Nih, nih, ibu nih, nih, betén nih. Sugra Ratu Betara, anak ngorta matur beneh-beneh tu. Yang ten Ratu percaya, cingak mrika di warung. Pabrik nih kénten tu, ampura tiang tu Betara. Kéngkén pabrik nih? Nah, pabrik nih, nggih. Soné cenik, kliné gedé tu. Dan tu niki damu tu takén ya. Kan kénten tu nggih. Oh, kan soné cenik nggih, Bu, nggih. Bukan cenik soné nggih. Apané gedé, Bu? Orang benar-benar pakadén yang luluk. Oh, biasa, Pak. Kemudian Bu Juari. Kan Bu nggih. Oh, niki maru alap Ibu. Soné cenik, Bu, nggih. Apané gedé? Kliné. Yo, kan beneh. Ibu dong, orang klin Ibu gedé. Eh, kliné gedé nggih, Bu, nggih. Héi! Melengah nyi. Sugra tiang dané jero mangku, nggih, jero mangku istrin cang étang ya. Sing kéto. Tunas langsung di tepuk pengentas tu. Apa cang ada bangké? Ajar kok boleh gitu, cingak nyi dané jero mangku, kamu tuh kayak gitu banget lihat anak-anak nah. Saya metakon beneh apa adanya sesungguhnya itu. Tuhan Yang Maha Esa kan. Benar-benar saya takon. Dék, kok dék, nah? Oh. Kamu tuh nggak boleh, kita itu salah. Benar-benar tahu. Nah, Bu, ada bukti nyatalah saya membaca. Membaca itu adalah kewajiban bangsa Indonesia. Aja nyi néné no, nah sampura malu jero mangku istri. Ampura, Bu, kena orang berang. Adi Bu nyi. Ampura, Bu. Jero mangku istri. Hah? Jero mangku. Nak luwung Ibu, eh. Éngkén? Ibu Pertiwi. Oh, wayah tutur nyi jani. Yé, jangan tanya saya. Jangan. Palas jeneng nyi jak liman nyi. Hah? Yang patuh jeneng jak liman kan? Dekat. Mani-mani lulur nah liman nyi, eh? Yé. Ada batis sih, Mek. Ada batis nyi. Tolong ya, kameranya zoom niki. Udah, batis sama bubu. Sama lulur. Bah. Lulur apa? Lulur Lapindo. Udah lumpur ada di rai. Oh, bos ini. Kau belum deh. Ayo, ayo, beli, beli. Yuk, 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 yuk. Ingat, ingat, sombro bangké. Nih. Sedok basang beliau. Sing. Hah? Gini. Menyala, Ji. Ngenal dan ini, Rai. Apa nih? Lengare. Ngawang-ngawang ni strum aja Ki Aji tu kan. Sugra, Ji. Durus, malih bos dadi sebatang, ah? Eh. Oh, ah, kalau watangné nyep nak bon itu bersiap-siap watangné. Jangan bicara apa adanya. Tak boleh. Sewa. Baru nak lingsir monto, seperti pepatah mengatakan, belum tentu buah semangka yang jatuh duluan. Buah apa jatuh duluan? Coba buah tomat. Dadi kéto nak watangné bersiap ditu. Udah watangné siap nak jelema. Sing bersiap watangné. Betawa aja nak manusia. Hanya. Sudah panak, sa sini, sini, sini sayang. Tuh bapak ni ngempu kan sing bisa, udiang kan bisa. Boleh mitra. Ini nenek nak. Ayo beli, beli, beli. Siapa bawa tuknya? Ngalih mitra. Oh, tuh. Oh. Ya beli. Tuknya beli. Tuh. Oh. Oh, ini dingah munyi. Tuh. Oh. Eh, oh. Cang nak ngoré tukang kempluk, udah nyi repot. Cang nak ngomong jak punya dulu. Ayo sayang, tuh. Oh. Bén mani ya ada kija. Sing ada kija. Bén mani nyi ke jembatan Bangkung nah. Untung iban nyi langsung. Sing nawang jan jalan ke po. Ih, malu mau jalan. Ah, sing nawang, beli bagia bang malu. Udah nak. Di puyung nak udah itu. Kan nak udah tuh apa ngadeng-adeng. Kéngkén? Tuh. Tempok. Duk, dong, puk, puk, puk. Duk, kan sauk-sauk, tapi kan kéné. Dan apa dah né? Gangsa, eh? Gangsa. Engen. Duk. Duk. Oh, kéné gangsa. Sap yang. Duk. Sap yang. Begitu? Oh, siap-siap tukang réong, eh. Tuk ingin. Tuk ingin. Kan ya, tuk sap yang. Tuk ingin. Begitu? Saut ada sangkan kata aja. Engen. Engen. Kenyut gong, ah? Oh. Engen. Tumplung. Tuk sap yang tuk ingin tumplung. Serban nyini kéto. Sepan nang bungut nyé. Hobi. Rai, kamu jangan gitu, nah. Ah, jero mangku. Eh, geduk codak lo kena aja tak tanjung. Wani belagaran tuh gitu. Kamu, Aji, aku digituin, Aji. Anu dia, Aji. Sabar, Aji. Kamu. Aji. Jadi apa benar-benar mau muni? Ada benar-benar mau muni. Apa sih salahnya? Kéngkén. Aji, jangan lo, Ji. Aji, anu, ah. Eh? Aji, anu, Aji. Bang, bang, bang. Aluh, Ji. Aji teton jahat sekali ya. Aja negak né lima Aji nengil lah, eh. Gimbal Aji. Wah, wah, wani, gimbal Aji kéngkén pernah. Eh, maksudnya? Ah, kamu tuh gak boleh gitu, Rai. Cang ngorta di hadapan Ida Betara. Kéngkén. Wak wani blegar ento ya gitu. Ah, cara nak luh ke kena. Sekan niki nak wani niki, Pak. Ya, kan ibu mara kang jere kelas. Incah bolo ya. Kéngkén. Aja ana. Eh, Pak, Pak, Pak. Eh, dirai, dirai, dirai. Dirai, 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 lalu incah. Lalu incah, incah, incah. Cah tu blot, blot. Apa kipak-kipak ni? Pasti ada. Besuut, besuut, bau tu dia menyadar. Oh. Maksudnya kéngkén. Walau muani, masih ada. Cara ini lama apa sing kena tawani kamu ini. Nak mula kita nak wani ngencap aja. Mak lak né, lak mak. Né lamak né. Aduh. Ajan, eh. Né lamak, né lak mak. Sini sakit kan? Eh. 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 Sing ngenah i kambing ditu no. Nu idup nge. Eh. Ampura. Aji, nggih. Pamit, Cang. Nggih. Adi soléh, nah. Ini sakit, nah, sekebiang-kebiang. Eh, beli pangot, sorry, beli pangot. Beli pangot, beli pangot. Udah ngomong di belabak. Eh, udah nak gitu ngot-ngot, eh. Sakit, ngot? Nah, nah, mani payu acarana. Nah. Nah, kadang yang nasa. Ayo, ayo, beli, ayo, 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 tapi tuh. Kalau lungsuran, Bu. Si lungsuran, nih, si. Variasi, Bu. Engen. Tapi lingga lungsuran asap, cang, Pak. Apa suruh pernah? Ayo, tuhnya udah keceknya mana, Wi? Ah, ayo, Wi, keceknya, Wi, sayang. Ceknya. Ah, gongnya, sayang. Wih, sumpah tuh gedé nah gong, eh. Gedé gong. Wah, awak tuh gedé kéné nah. Gedé ngawi. Dur. Ur. Eh, tadi dulu itu siapa yang rambutnya panjang nih? Kok tumben kelihatan? Eh, kadén barong bangkong cakap bedal nih. Rai. Apa? Aduh. Demen kan dia cerita, oh. Eh. Tuh, tuh, i rawit néné nah, tukang cabut cak igen wé. Nah, porin wé, cé dok itu jak wé. Ah, orang wé sing nanang cénya nah. Rai, begitu. Ini apa dia, Rai? Nyi depan. Kamu ini. Dia biasa. Bagus kan? Mau jadi mulai mah. Jam 12 kami bak. Ayo. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Ini nak ngudiang. Pang bergetar suara. Kéngkén. Tiang Gék Kiki kasarengin DR Bangun. Sing kéto. Rauh mriki. Capai ini bungut. Wantah ngibur ida dané sami. Yéning wénten iwang titiang kalungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Jukut gedang nasi. Kéngkén. Jukut nasi. Artiné? Kok ribut terus dadi igis. Pasti kok, kok beténé cerit-cerit gitu. Lah, ada sama. Apa? Jukut gedang, jukut mi, nasi, nasi. Artiné? Ledang sareng sami. Ah, tepuk tangan malih pisan niki semeton Bongkasa. Ajan pang kuda mangatur ngayah niki demen nadin sang atur ngayah apa buin di Sanggar Gabos demen carai. Manpis. Coba aja sing manpis, tahu deh ini. Kan orang muda benah. Dia nak gitu nah. Nanti diomelin sama jero kani. Jero kani. Hah? Mana orang memang udah udah no. Hah? Wangi gawe nak ngudiang né. Tuh lima aja nak ngudiang tuh. Cut. Ini gimana? Jendo nanya gitu nah. Ayo Rai, ya beli ya ngatur ayah yuk. Ngatur ayah. Joget. Terus ngatur ayah kan. Eh, nanti anak-anak yang bagus ngibengnya dapat hadiah dari Gék Kiki ya. Tapi cuma satu aja ya dapat hadiah. Ya. Ayo beli sayang. Di Selamadang apa namanya? Apa? Di Banyaran. Apa namanya? Bongkasa. Bongkasa na duag-duag na sedih-sedih na dini. Kéngkén. Ini gimana ngigel lo nyang duag. Ah, ngigel apa? Ngigel ya. Aji, ampun ngibeng anjingnya. Ya ayam di kumatnya. Ayo. Ayo, yang mana? Yang mana? Ayo, naik. Yang mana? Ayo. Belum rezeki hari ini. Nah. Ah, né bapa. Inilah. Asik. Ayo, beli. Eh, lawan sana, oke. Senyum manis. Asik. Tarik, Li. Aduh, masuk. Asem bone toge kena. Ayo, Li. Nah, liak bekasang. Amah toge. Wéh, adi jang. Abah liak tadi. Yé. Nah. Oh. Menyala. Unen-unen Pura Dalem Bekason. Asik, suat, Li. Di mana, di mana, Li? Barangné kéto-kéto cang bangi. Nang melah nyonya ni amat. Yang tu juang cang kéngkén ni bon cang ni. Ayo. Ayo, siapa yang ngibeng sekarang? Ada caurin ke warung. Ada cacingnya, cakemah. Dong banyak, saya di Bokasa beling cangnya. Oh, bungut ni beling apa ni beling kolong ni? Ah, kamu tuh. Tak bilang ya. Loh. Ayo, Nawi. Main, main. Aja pesing. Setrum ngene. Cimpet. Sugro, sugro, sugro. Eh, pernah nyangkeh ni. Engken. Ah, jan sing dadi nyi kéto, Rai. Jan nak onden. Nyén to, nak ada bagus to nyang itu jenengnya. Kan jeneng orang ada bagus. Nyén. Meja awak. Ah, jadi ya sayangnya. Ayo, siapa yang mau merebutkan hadiah dari Kak Kiki nih? Ayo sayangnya. Eh, yang mana? Ayo, nak, yuk. Mana, mana cepat naik. Biasa di Bongkaso luung-luung nang ibing. Nak Bongkaso nak mengerti nah. Mau nyang angkat tangan. Anjo nak ngerti Bongkaso ini nak slow ngibing bencong. Oh, nak acara ben mani ben puan batal berai nah. Sing nak bencong sing ada dini di Bongkaso. Makanya ada nak bencong demen nak mau balik. Mana? Mana itu? Yang mana? Segera tiang sayang. Aji, mangku. Ayo nak beli. Yang mana? Segeranya yang mangku. Yang mana? Yang mana? Sini nak beli. Nah. Ayo beli. Gambar beli sayang. Depok. Oh, Rai. Dingahnya apa ngibengnya? Yang ada yang bang popoknya desa Rai mau kedebetnya. Imbok kan? Benar lima, eh? Angkat kaki saya, cipret. Ayo beli, segera. Yeay, tepuk tangan dong. Yeay, menyala, Wi. Ini mau dia. Kenapa, San? Ini nyono aja, Mak. Yeay. Yeay, tarik beli. Asik. Asik, sama sayangnya. Baik, baik. bangsat né. Sebelah cang ngajin sekongkong cang sing bisa magambar. Suat! Suat! Yuk, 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 beli yang ini sekarang, yuk, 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 yuk. Ayo. Ayo, Nabi. Ayo. Ayo, ayo. Yang mana, yang mana, yang mana? Nanti yang bagus sama tadi ada. Mana, mana? Ayo, sayang. Ayo. Wéh, wéh. Apa? Taruh, taruh. Yang mana, yang mana? Mana? Eh! Anjing! Rai kasih. Ayo, ayo, beli. Eh! Ayo, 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 beli. Eh! Yeay! Beta Sudeka. Ayo beli. Ayo, mana lagi? Mana lagi? Mana? Ya. Inilah dia penampilan Daduk Maringgih. Eh! Anjing. Asik nih Bang Oreno. Hai. Eh! Ayo, ayo, igal, igal, igal. Tiang nunas niki ring pecalang niki, riantuk jogét yang seluk, oh. Sira tanggung jawab. Eh, Pak Haji, aduh, aduh buluné. Eh, Pak, mulai lingsir, nu kenyang lah. Eh, nu kenyang, kenyang. Haji, eh, neraye. Suud, Pak, eh. Haji, nggih, Haji, nggih. Ah, nggih. Nggih, Ji, nggih. Nggih. Ah? Nggih, nggih, nggih. Ah? Nggih. Eh! Mangku nunas kena petirtaan mangku. Nang menang bae. Nang wani to. Jak buang. Makan tau sama, Pak. Ini, apa itu? Hah? Ajak dia sini, ya. Yang dia ajak apa? Anggo Pak joget, balap lari, Pak. Aduh. Dé Rai. Apa? Sekan babén mani acaranya batal, Rai. Cang matakon. Kéngkén. Pak, nyak Pak jak pusing. Gantiang jak nyak Pak sing. Bon Pak sengah. Aduh. Aduh, Rai. Aduh, mabrias sama nih. Apa nih mabrias cunguh nih, ya? Asané sampai kéné mén, no. Hebat, Jan. Pungun jiwa wani-wani mén. Coba cicing nih. Rai kededin. Acok tuh, Bang. Aduh. Nah, biasa. Cang nak ingat, ah, ini bén ni Aji to, né bén né dini bapak né belingsir, selok pecah dini, nah. Né pelih nyén. Ajinya, orang masalah kayaknya jalan Aji nyelok-nyelok gitu, tak bilang kamu ya. Sama Aji sama ibunya kayaknya. Ih, buang dia, ini kemau nyusuk kota wangi kok ketumbak bunga. Tapi tenapi nggih tepuk tangan buat pengibing sareng sami nggih. Aduh. Perasaan cang mani kok melukat ke payuné. Eh, kok biani banti lah kok gitu. Cang letah, cang, maro cang sen wintan. Jadi apa ini? Ah? Jadi apa? Cing. Dia nak gitu, nak rai. Ada ke petang. Ya, itu baru bagus tariannya. Itu ya, siapa namanya yang tadi itu, sayang? Oh, ini Billy Dongkar tuh. Kamu itu ya. Aji menang ya, Aji nggih, penuasannya. Eh, desa rai dari di mana, sayang, kan? Itu siapa namanya yang ganteng itu, sayang? Hah? Asep kok ada. Asep. Nah, itu yang ganteng yang ngibing tadi itu siapa namanya? Asep. Siap, nyi panak nyangke. Nah, itu dia kamu siapa namanya? Siapa? Kambek. Sing to kambek ditu, ah. To ada badang to. Eh, akan gubernur. Nyen. Pak Koster. Pak Koster. Koster. Ah, jangan saya nanti follow Instagram mau gek ya. @gekkiki ya, nanti mau gek follow back kamu ya. Ah. Saya, aku punya Instagram. Eh, cicing. Dan itu rai, nyonyon ni lengah. Kuping cakep. Biasa aja gitu. Apa kita cicing makan malam? Ya, pesawat ke sana. Kayak kawan kita ngigal kita tesang. Cap Hafiz? Ini emang pis, sanggar kabos nang ayah dini. Ayah? Ayo cang ayah. Kurang cang ngaso, dah bulan cang ayah. Tujuh bumi cang ayah. Ya, cak kita nak penyipan tiang alih. Bensin cang ayah, ini kapan kurang nih, cang? Sing dadi gitu, Rai. Ada so, bongkaso cang gede yang ini. Udah cang ayah. Suud monto magonjakan. Suud monto magonjakan. Kebet-kebet nasang kan bapak tuh, no. Man kéngkén, baronyi sadar ke raga. Suud monto magonjakan suba madan galah ira. Swadarmané jua élingi. Nah, pakéto nak awak dadi sisia kéngkén swadarman tata titi raga dadi jadma. Ring dira tiang magenah. Aduh, lantas adini di Didah Diraja. Uli sebetak patan waton iraga jangan iki dipen mémé. Pang dadi sisiané dané. Yang ibu. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ané iring nyén. Pang sing ngawang-awang aja wéra nyén Hyang Sinuhun inang sakti. Kolok tah dini wanten negara. Ledang Ida ngamicayang. Mapan subakta lelangkoné serahina wengi to kemawinan Ida suéca, apa sané tunas, apa sané didit, kapicayang. Ida yukti luir, nénten wani nyamin pada. Nyén bani kendagan Ida, ratu mabala ratu, déwa mabala déwa, sing purun ring anggan Ida Hyang Ibu. Kéto nyén kaluihan kapranyan tur kawisésan Ida sing gedé. Sajan beneh, Mok Rai. Ada nyén yang dini di jagat Dirah kéngkén. Saja. Nah, jani pang sing ngedulan lo nyén pian mbok nyepungan inggih né mapan suba galah adané. Lan Ida tauran kéngkén patut swadarman raga dadi. Ngudiang to bakat panjangan. Mengkenah ila kéngkén. Jalan imbok jua menangking. Dapat ila dapat. Bos. Digelis mbok pamargi. Suba ada ancak-ancak amen gedong Ida Luh, negakan iba pang sing nyai. Sajan beneh Mbok Rai, ning ilu cang sing nyak negak ditu. Cang ada dini jak jero mangku. Duh, ya. Yang meraga luweng. Ratu, singgih Hyang Ibu, durus-durus mangu Ratu titiang sisia maka kalih sampun sayagan manyuwun sipamijel singgih Hyang Ibu sarta geni Ida Sang Hyang Baskara pati sampun mungacala. Pe lamis bungut I Matur. Nah. Sugra sisip Hyang Ibu, titiang sisian Hyang Ibu sareng kalih Ratu, sampun sayaga, angge durus medal Ratu. Urip sirep ri surep ira Sang Hyang Dewangkara. Nah, maciri, maciri sang maraga luwih, Luh. Sajan, Mbok. Durus-durus, Ratu. Kawi nur sita piaktri karamanira. Nitya walu nata indira. Durus-durus, Ratu. Yata maka maha nata anintira diraja. Nénten wénten tios wantah Ratu sané ngamel jagat Dirah, Ratu. Biparaya medal enjing agenu rasa paurasa lawan bibi pariwara dini. Sayuwakti sampun sayaga titiang durus, durus mangu. Oh, om pipi pariwara nini ngandika bibi. Ratu titiang. Wong ketekaning nanak sayang rarung ngandika. Inggih titiang, Ibu. Aja, aja, aja kita tuna pariata, anyanggra ri sapamijilan yata tuanta. Durus, durus, Ratu, sampun sayaga titiang, Ratu. Roket. Hah? Roket langsung terus, ya. Sing anu nih buat beli goni berapa? Iya. Angkat, angkat. Lang nih. Wah, macet. Pipi pariwara nini. Ratu titiang, sing ya. Macet, ya. Yata muang ketekaning nanak kurarung sisya anu. Inggih dawuh titiang Ratu Hyang Ibu. Lah, enak, teleng, teleng, teleng. Ri, sapamijil yata tuanta. Yén asapuniki sayuwakti. Riki ring pangrebongan Bongkasa. Purana Ratu, jenar, jenar, kawéntenan siki. Ya. Enak cedane. Cedaning sira rame mémé luwir kaya mangke. Aduh, Ratu. Yén asapuniki ké kaluwihan kawibawan singgih Hyang Ibu. Yén reradi tiang rika ring telengen Setra Gandamayu, natan péndah Ida Sang Hyang Durga sané mapelemahan singgih Hyang. Yan malungguh maring kenang telenging pengastaran. Lho sinyal ini. Sayuwakti nénten-nénten iya. Daging sayuwakti Ratu Hyang Ibu. Sakti mawisésa, luwir kabinawa. Sira purun ring angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Siapa wani lumiata? Daging sayuwakti sira purun ring angan Hyang Ibu. Sahananing panca déwata, déwata nawa. Oh, nggih, pangembung niki, oh, nggih, nggih. Sangeton ri sapamijilan yata duan. Duh, jejatma. Duh, duh, manusa, sahananing déwa nyén ten purun pacang macecingak ring kawéntenan Ida. Apa sawitnian samangkana? Nah, napi mawinan asapunika, Ratu Hyang Ibu? Berarti pamfletné salah. Yata nirmitanian tan hana lén, yata rama duanta anyiwi panugrah Paduka Betara Luwung Perkanan Karyan. Pamfletné salah berarti ini. Makelo, makelo, Ida Pradana, tur malih nyiwi kawéntenan Ida Betara sesuunan sané malinggih, malinggih ring Kahyangan Dalem, Luh. Pangembungan, pangembungan. Wantian ri mawas-awas. Ah, sinyal jelék sajan. Mapan Ratu madué wewidangan riki, Ratu macecingak mungguing kawéntenan wewidangan Ratu. Pangembungan. Antian asri, Bibi. Daging sayuwakti. Yata. Nggih, Bang Kasa. Para sisia, para sama, usesep penuh manangkil anyanggra ri sapamijelian kecuali. Asri sayuwakti pasraman singgih Hyang Ibu. Napi malih kawéntenan sisiané, Ratu, tan prasida antuk titiang pacang. Iki ring pangembungan Bang Kasa. Ratu titiang. Muang ketekaning nanak rarenggingan niki. Inggih titiang Hyang Ibu. Lahenat kawingking. Tut wuri lampah sira rami mémé. Durus lumaku banggi titiang pacang ngiring. Sayuwakti. Titiang wantah ngiring, Ratu. Inggih durus. Luwih ratina gunung Mahaméra. Ngawe gentar kang pertiwi. Bibi. Aja mangedo. Wah, Om Pipi Nini ngani. Ya, temuang ketekaning nanak rarung saya. Inggih, nawek titiang Hyang Ibu. Wantian gargita ri tuah sira rami mémé luir kaya. Yén dados titiang nuni, napi sané mawinan ledang muwing kayun singgih Hyang Ibu? Ngetonaken ri watekin para sisia, para sama, subakti atma parep lawan sira Ibu. Sayuwakti Ratu, sami sisian singgih Hyang Ibu, sumuyub ngaturang sembah bakti ri kanjekan singgih Hyang Ibu medal. Yén mangkéné natan sida, natan sipi kakirangan sandang kaping pangan. Yén amuniki sayuwakti luih tur maning asri, sisia sami subakti, napi kirang malih tan wénten Ratu. Waredan peneda bungah tani nganggé manah. Ya temuang ketekaning sununku. Ni Diah Ratna Mangali maka ngaran. Sayuwakti. Nggih, emang lag niki, sinyalnya kurang bagus. Diah Ratna Mangali asapunapi? Lah enak to nak kena marikanang gedong. Wénten Ida ring gedong, kénten. Waluya kadi Sang Hyang Aji Saraswati nyalantara marikanang. Sajan Ida Sang Hyang Saraswati mapelemah ring anggan Ida. Sajan beneh mo, listu ayu Ida putrin dané sepeda mo. Sing ada nyamén pada. Sayuwakti. Gedé. Macet oleh dalam dah. Yan mangen-angen sira yata nidiah walunata. Yén dados titiang napi sané kakayunan dados sapunika kawéntenan luih sisia tur manik kawéntenan singgih punika malih saksunan singgih. Mapan rwa bhinéda aning jagat raya natan sida kapasang. Daging sayuwakti, Ratu. Sampun kala oktah jelé melah. Rwa bhinéda kangin kaon nak suba sing dadi palas. Sajan beneh, Mbok Rai. Napi sané kakayunan? Lah énak to nak kena nanakku Diah Ratna Manggali. Napi-napi, Ratu, kawéntenan? Oh, tawang, tawang, tangis mangkenang gedong. Dong Déwa Ratu, yén dados titiang ngawang, napi sané ngawinang anak sapunika kawéntenan sulung sira yang Sayuwakti, Ratu. Antian menget yata tuanta, Bibi. Inggih. Lah duking uni yata Prabu Erlangga. Inggih. Lah énak inget akena. Sayuwakti Ratu kawéntenan Prabu Erlangga kasapunapi? Duké pidan Prabu Erlangga kang nglamar sira nanak Diah Ratna Manggali. Putrin yang ibu, Diah Ratna Manggali dan kakak. Mabener, Ratu. Sané mangkin sapunapi? Kéwala teka ketekaning mangkin natanana malawat mrekanang ancak-ancak limbah. Rama inget mau pidan nglamar putrin Ida Hyang Ibu. Sakéwala kang jani sing ada-ada. Dojo gata majalawat nglamar. Sajan beneh, Mo. Tan énak aturu, tan énak mangem, tan énak minggu. Sira Diah Ratna Manggali. Sayuwakti éling ring angan Idané. Tan purun sayuwakti pacang malelian napi kemawinan sapunika. Sampun pacang kalamar Ratu Ida pang tan kasengguh luh nika kemawinan mawanti-wanti ida pacang nyambut. Mabener, mabener saturata, Bibi. Sayuwakti Ratu sané mangkin kayun singgih Hyang Ibu asal. Uli wau samangkana antian ana wong praptane. Duh, Déwa Ratu. Duh, lho. Sajan, Mo, tingah-tingah. Cicing, cicing apa kerai? Pasti ada nak teka. Sayuwakti, minab niki Ratu Hyang Ibu niki, minab niki gatra soal patra, eh. Nggih. Mapan ana wong marekanang penepining sira jagat ira. Lah énak pada tamtamakena. Sayuwakti minab niki. Nggih nawang nggih. Sayuwakti. Payu pianak mémé nganten. Nampah banjar ngundang céléng. Nampah banjar. Nampah céléng ngundang banjar. Eh, kénten pamaksud tiang tuh. Nah, niki sampun surat penglamar, Ratu. Lah énak pada tamtam. Ayo, durus. Yén mangkana tun uri lapas sira. Ini sing kaya pabangyan, kita ngetes, Ratu. Luar kapinawang kuda. Kayak cara ngalih kata sandi hotspot, nah. Hotspot tapi berarti kalau silap kamu. Ini pengaturannya aja nih. Pengaturan. Hah? Iya. Oh, ini. Dan ada. Ini maksudnya. Ini caranya. Eh, dan padéna ini Galaxy, yo. Nggih, hah? Galaxy 23. Coba, coba, coba. Vivo, Vivo. Hah? Vivo, Vivo. Vivo. Jangan dong. Dikit, dikit. Iya, di kanan. Yo. Gamel nak, eh. Bun. Coba lu. Wéh. Tuh. Yo. Yang ngajak itu aja demen mesti jam-jam ya. Ayo, nunas tepuk tangan lagi, pacar yang pernah bertemu. Oh, pacar mah. Oh, mana, mana, mana? Jero Jamila, rahayu, rahayu. Ci gedé-gedé gitu. Muan cang parak kan ada ci pupur kan ci. Lah sajan cang sunah. Nah, ulang aja, empok, ajak kena. Ajak. Yo. Ulang, waduh, nagih dia. Jap, jap, jap. Hah? Jap, jap, jap. Jap, demen nanti. Kéné, Bo. Kéweh sajan jadi. Kéné, Bo, nadak telepon, no. Nadak telepon aja ketua gabos, eh. Penasar asli sing ngidang kangguang mayo-mayo dadi penasar. Selangkah, Bo. Ayo, nggih. Om Swastiastu. Aing mentok kan ya. Ben sing oren nang. Semeton sami sampun kersa nggih. Titiang niki nak mangkin perwakilan tiang niki nggih. Titiang perwakilan di luar nika. Titiang duta nika delod nggih. Wis gedé-gedé kéto. Kadén ci aluh, kadén ci dadi kéné-kéné deh. Men becik. Tawang cang cikal jancang penyep. Dekorasi mantap. Wah, ini bungut cerita. Dekorasi mantap. Barak artinya berani. Busung putih artinya suci. Ada selem bedik-bedik wibawa. Mara cang suci, cing milu bersih do. Dan awan cang. Misi selem bedik-bedik artinya wibawa. Yén dot ngalih cewek harus wibawa. Wibawa ipun, wibawa mobil, gitu. Amah sana sih. Nah, garang, cang, nyang garang, lemo ngarang, cicing ngarang. Kéné kreatif pemuda dini. Dekorasi mantap. Kan dekorasi mantap. Sekan kéné yén pemuda ini. Ini, bo. Pemuda di Banjar Pengembongan, Raja Wisnu Murti. Raja Wisnu Murti adalah salah satu sekaa truna yang ada di Bongkasa. Né ngajegang seni budaya Bali. Tuh, punya seken tuh. Semua wi. Man ci upahnya benar. Benar kan ci ya? Seken deh, pemuda dini nak kreatif-kreatif pemuda dini. Tiang ngelah nyama. Jak orin menyama braya sing nyak. Orin menyama braya jani sing nyak, ja pragat meci HP. Meci HP to nelpon tunangan. Uling semengan kanti kasanja nelpon tunangan. Niman-niman HP kanti babak HP ya. Diman, diman, diman. Itu nyén. Jani ngalah tunang jani. Jak majanji jam 10, jam 7 mapayas. Kalau ketemu, memang hadiah ulang tahun. Gitu. Wéh, jak ayin tunangné. Cara jani bahasané to bucin koné ora. Cara jani to ayin tunangné. Matatu bedik jak liter beliang kéné betadin. Tatu bedik jak liter beliang betadin. Kéto nya. Awinan nyak terus kéto. Jani béda lantas gumi. Menyuh muda lantas ya. Wud. Madelod tumbak bayuh, marerenan. Apa kelarang? Kéto nya. Woi! Kéto nya pemuda-pemuda cara jani nak ada kan kéto, ada melah, ada né luung, ada né demen magambel. Manis-manis sajan kenyem-kenyem penabuh sebenarnya. Kalau cang kita ngelak sebenarnya sukses kita tuh. Sing jak truna-truna kan jani matunangan kéto nyén. Jani ada né matunangan to nik-nik jani ba meci HP. Nik-nik jani ba meci HP, mesti matunangan. Marok, marok aja sekar. Jadi nik-nik jani matunangan. Jak ba meci HP. Meci HP, matunangan. Oleh banjaré. Nak nongos wifi apa nongos enten cicing kan sing tawang. Jani boh to boh. Bedaging, bedaging watang. Meci HP. Jani nik-nik bo bisa meci HP. Nik-nik jani bo bisa meci HP. Ngelah HP beliang, oh, ajak kénkén reramané. Tapi sing tawang nik-nik jani bo meci HP to nak bahaya sebenarnya. Bahaya sebenarnya. Awinan anggo ngalih positif kan sing kénkén. Jadi negatif, bisa video gitu tuh. Niki ring Pengembongan Bongkasa. Orang tuh artinya video gitu-gitu tuh. Ini ci seken jak dua dini mi. Neno ini. Kéné bo. Jani tua-tuaé jeg manjana nik-nikné, beliang HP kéto. Beliang HP nik-nikné. Tapi sing tawanga jani ngemanjana tua-tua to jani ngemanja panak-panak. Masih di akhir cerita. Benang, ba kayang nénéng di bekelih bisa ngelunjak kan panak-panakné. Kéto nyén. Dingeh aja. Dingeh aja, Nyang. Tuh. Mara ngapal sana. Kénkén cara menciptakan generasi emas untuk 2045 nénénan. Kéto koné. Nah, tuh ya. Nah. Yén jani, yén raga ngelah anak cenik, bang ya pengertian ajak perhatian. Jani takon panaké perhatian raga, ba ngajeng Gus, kéto. Ba ngajeng Gus, kéto perhatian. Perhatikan, perhatikan ya. Jani bang lantas pengertian, yén ada panakan nagih nang HP kéto tuh, raga sing nyidang meliang. Do, Pak kanti panaké. Wéh, Cé, do kanti mecé di panaké. Jani bang ya pengertian. Bang ya pengertian bahwa nén malu ning. Nén malu ning. Bapa nak sing ngelah pis, durin jak meli ya. Oké. Kéto jani. Karena nak cenik itu adalah kertas kosong yang perlu diisi dengan tinta-tinta positif. Tuh né seken. Tuh né seken jani tuh. Tiang jujur niki sebenarnya nggih, untuk tiang diri tiang. Tiang sebenarnya mara dadian niki. Bulan nika caket bibih tiang sing nyidang memunyi sebenarnya. Orta daja tiang orang besetruk sebenarnya. Tapi nak, yén alih nak seken ya. Seken né, tuni tiang nak makontrol tuni. Tuni makontrol ke kapal. Kadén nak kal jegég-jegég kan tepuk, jeg tua-tua ba tepuk. Tahu ba kéweh né jani tepuk. Lansia celep di puskesmas tuh. Amat ya. Dan muda-muda di lansia. Ajan. Yén penyakit tuh tawang tiang nak telu kan. Seken né, seken né. Penyakit lacur, sugih, ajak setia. Yén lacur itu tuh, ba lacur sih kan kerék kéto mah. Tuh né lacur. Kerék, bulénan kéto tuh lacur tuh. Yén penyakit sugih, nah cara aba tiang jani né. Sarap kéto. Stroke, kanker. Jani ada penyakit setia né. Khusus untuk ibu-ibu né. Penyakit setia. Khusus untuk ibu-ibu. Penyakit setia tuh adalah ejakulasi dini. Ejakulasi dini. Tuh bang bapak-bapak né tuh ejakulasi dini. Lebih baik bapak-bapak itu ejakulasi dini daripada ejakulasi ditu. Kan bén ruwet tuh. Apalagi ejakulasi dini ditu. Ah, petang beban situ. Karena apa kuiknya sebenarnya sih. Ah, jadi serius ini. Mode serius, mode serius aktif ya, mode serius. Eh, ci uling joh, cuy. Mai ci ke gumin cang, ci. Wé ke tiang ci dini. Wah, ngemut ci jangan. Wéntené titiang riki ring jagat Kediri Raja. Ngiring sapamargan Ida, sugra tepuk pakulun, pang nénten kacakra antuk linggih Ida. Ida mapaparab Patih Mantri. Oyot barak ci malu deton tuh. Ida mapaparab Patih Mantri. Jani ngelah nyama ketut. Jeg sing taén nang pesu malun. Kéné bo, melaib jeg bangun semengan, jeg melaib ke paon, jeg ngidem. Kéné. Lacur dadi nak tua. Gedé-gedé kéto ci, amah makan sih. Nah, jadi jeg pang sing didian ngememel né. Liu, liu pesu munyi, jeg pang sing jeg liu, jadi nolong batel bungutnya. Dek. Aduh. Duh, ci aduh-aduh, tawang cang ci mara seger. Tawang cang ci mara seger, duh, ci misi aduh-aduh kéto. Nah, jani nak lantur nak. Jam kuda ya mara bangun, uyang-uyang nasang gede. Mara bangun situ. Au. Nah, jangan nak nasi nak ya. Nasi ujang beli nasi ya. Di selemah gedé kéné beli gelur-gelur kéné cara cicing ke sangu beli ngeteneng. Yé, né bu wibawa dah né. Kéngkén situ. Nah, kéngkén, kéngkén, maksud beli nak ada apa né, ujang beli gelur-gelur, kéngkén, né, kéngkén. Udah nak pedih sebenarnya. Ujang beli pedih. Nah, niki. Bagian kota. Pedih jak penabuh né, né. Ujang penabuh pedih, kéngkén. Penabuh pedih, kéngkén, saya ada orang amal. Tadi ngelag tuh, nah. Jang, ni jang, jang bisa cang penabuh mesti. Iya, beli penabuh. Iya. Iya, tuh. Nah, jani énggal pesuang ban sih, nah. Eh, cang napa pesu, kal pesu né ujang beli jak beli. Sayaga, nak beli sayaga. Nah, sayaga, sayaga. Pajong rob-rob, mulu-mulu, payung pagut, té pesuang onyang. Nah, ke beleganjur. Tawang, tawang, kal adi pesu. Nah, nah, nah. Jani nak pesuang ban sih, nak pesuang. Kramaning dadi manusa. Oh. Jak luung san-san gedé-gedé. Tegal kéto tembang cang beli. Ah, sing kéngkén, tawang cang mara seger. Iya. Kanggo cing ditu to kéngkén. Ah, wai cang muruk gending-gending pang tawang beli. Wai cang muruk kéto? Au. Wéh, jak duweg. Jak masakan cang muruk, turah cang iban cang kal pentas di sisi jalan peken ke Pengembung gitu. Nah, nah. Aduh, jak demen cang mara cang oréng ngayahin ketua pemuda Pengembung né, Ratu. Coba typing sinyalnya aman nggak, Didi? Jam 7 coba. Dari tadi. Wih, itu rajin sih. Pindo cang bang nunas nasi kopi sing bang cang, oh. Ya, main lagu. Nasi ini cang nunas, kopi sing nas cang sakit. Iya. Nah, ingat nunas cang. Nah, sayaga beli sayaga. Nah, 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 nah. Nénten surat. Ampura lambat, lambat live-nya. Tadi sinyalnya lag. Halo, Gus Indra, lo, ampura lambat yang live. Sinyalnya rusak. Beli di joyo beli cang nengil gitu, cang. Paling cang alok di joyo beli nengil gitu, cang beli. Cang di kalah. Aduh, padahal sesai pas cang jalan, cang paling cang alok di jokadan penonton. Paling, cang. Paling, cang. Aduh. Nah, jadi lantur, nah, ya, ya. Aman. Wih, cek mula seken lemuh, cek. Lemuh, cek. Tawang cek mara seger to artiné. Anjing joh saja. Karuning, karuning. Sané ada suatang. Aduh, tuh, né demen cang. Tuh, nengain ci demen. Tuh, nengajak cang demen. Tuh, Bu. Asal cang ajak bengayah, ajak king gabos, jek nomor satu. Nomor satu, ci, yang gabos aja. Cang asal gabos, ya. Nah, ini saya. Jek tuh, bengajak liang kena. Liang kena, ci, kena. Liang. Nah, pokoknya segini. Amang. Semua absennya harus. Niki ring Pengembungan Bongkasa. Itu oleh gitu. Jero Mangku. Yé. Jero Mangku. Yé, tuni né. Yé, tuni mau tiang kan orang ayah. Yé, dia bilang, "Ih, mau bungut tuni." Ah, Jero Mangku. Edo, welcome, Edo. Engkén, engkén. Aduh. Tuni. Engkén tuni. Kejit-kejit engkén Jero Mangku. Kejit-kejit aja. Curah cangkang ngambil. Aduh. Sinyal aman, tuh. Aku lanang kok buron. Nggih. Ampura nggih. Rangké. Apa mara mulai live kok uling tuni uyak sinyal, eh. Niki ring Banjar Pengembungan Bongkasa. Kan masuk suaranya ke bawah. Ya, kan pang. Tapi bacik angin nah ya. Tukang kéto angsal cang dulu. Ci ban ci ya. Isi kéto. Nah, jadi kéné. Cara angsal sisio. Nah, jadi kéné nah. Ini kéngkén meliner jadi. Meliner lu paling. Nah, sana buyang-buyang mirip jago cang meliner nih. Né badan kinder buan. Nih bocang turah kéné daya dia. Pang tawang ci éngkén. Aro cang kéngkén mulu ngaro beling lah gumi cang ya dia nih kedo. Udah macam-macam ya. Udah cang macam-macam cang di dia nih. Nih pang tawang ci nyén. Nih nyang cang nah ini. Ah, dekorasi cang ai. Suksma Edo, suksma, terima kasih banyak Do. Lemong ngaé dini. Terkenal di lemong ngaé dini gitu. Peleng gitu. Nah, jadi kéné. Kéngkén nih, kéngkén. Jadi cang kan bawa busan. Bawa busan, jam di busan. Cang bawa nyapo busan semeton-semeton. Nak ijong igal. Nak ijong igal nih. Baskara Adipati, terima kasih. Duri ada. Nah, coba aku mau bertanya. Nah, jadi melakukan. Oh. Ampura nggih, sisi pegangin. Jadi Molen hadir min nggih, suksma sampun hadir. Semeton-semeton riki ring Mara live nih uyak sinyal, dunian uyak sinyal. Oh, jadi besapa? Genang celana jadi. Ciliwat kan mai, apa canang menang nang kau. Li boy, boy, anu cang bo malu nah, bo. Oke, itu. Jadi cang bo jadi. Nah. Pang kéto, koné pang benah sih kéto, Bi. Pang benah, pang benah, pang benah. Ya, akéh semeton nih. Akéh semeton. Nya hidup nih. Dagang liu beli. Dagang liu. Ya, terutama semalu. Bagus, halo. Terutama semalu. Matur suksma kén sekan gong. Ah, nomor benah. Sekan gong kan ya. Bisa ada sekan gong, bisa ada sekan gong, kén. Oh, tuh. Keren, betul. Kambing udah ada. Bagus, Tabanan hadir nggih. Jadi, kenapa sih? Cang aja kéné-kéné kan, kéné. Orang. Koné sekabung asa anu mau kamal orang. Iya, jempang gitu. Jempang, eh. Pertoleh cang ado. Ado beli-beli. Ado nak selem. Nggih, salam ring Gianyar. Kéngkén sih. Nggih, cara rarang rezeki. Nah, jadi nak kéné orang nak ci nyendok kambing. Iya. Né belemot-lemot tengong né, né cangkal né. Liku gak Kiki ampun lewat wau sareng Desa Rai Pangot. Nah, onyang entah cereci, onyang entah cereci deh. Ci gitu mau takon tuh. Suartini salam ring Plaga. Nggih, salam ring Gianyar. Das bedak gitu-gitu. Oh, gara-gara sekarang gong. Tetap bersatu. Bagus wau tiang mulai live tadi sinyalnya jelek dari jam 9 jelek sinyalnya. Niki ngulah hotspot niki. You kata you come back. Kata is come back. Come back Robi, Robi, Robin Hood. Hey, kata is come back. Anu nih nah, dur, dur. Nah, nak marah segar nih. Bang gitu, Bang. Semangat. Semangat. Iya. Tekan saja. Asal mau dijong ayah harus semangat. Welcome, Cik Pur. Mula. Nih, jadi bang sing luwih semangat kan. Untuk di semang nih tak gelur-gelur nih. Apa adanya sebenarnya kelan. Jadi kéné nah. Jadi bang sing ulian. Gelur kan kéné semangat. Mai ci nah, mai ci, mai ci, mai ci. Ini ci. Nak mau manggung, nak mau. Nah. Mai nak Pak, Dek, Pak, Dek, Pak, Dek, Pak. Nak oto, Pak. Sing orang nih dino. Bencang itu kéné-kéné. No, le, no, yang oko nih, oko ini liku oko kan ada yang ibadah. Iya. Nah, jadi kéné. Pan kéngkén jadi dong beli kéngkén. Sing inget sih ya kéné. Ah, titah itu Sang Prabu. Nah, kéngkén aku dulu jadi nih. Iya. Beli aja cang ini. Ini di Kediri Rajo ada nih beli. Kediri Rajo. Rago dadi parek angkat boh beli. Nah, jadi kén sototan rago dadi parek. Kén benar rago dadi parek. Kurang tahu, bagus. Patut ninganya mara resik sing gitu. Benar tuh, mara resik. Beli sembang ini tangkil tangkil yang dani ini. Jani nangkil nih. Nangkil. Dani gemoy rahayu mawali. Dani alih tongos. Alih tongos, pernah dani pemodal. abang né. Nah, jani alih, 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 alih. Jani to negak, kali negak. Cang nyak sing bapak jak ci. Siapa, Mas, ya? Siap, Edo, siap. Nah, jani semua, nak, Edo. Jani nak atur bungut jani nak ya. Bungut cang atur, bungut diatur. Cang matur né. Yé. Mapan cang kelih kan. Sing dadi, sing dadi, nak cening nyalip nak kelih ni. Inggih. Mamit-mamitan lugra titiang Gusti. Pancing sing unik suling. Inggih, mamit-mamitan lugra titiang Gusti Patih. Titiang niki sareng nganti titiang niki sampun malinggih niki negara kepatihan. Inggih. Durus medal, begitu. Inggih, durus medal. Nah, durus medal. Tiang sampun malinggih. Lawaknya open dan sengeng. Aduh. Lawak cuma candok. Gedé, Ki Ngurah. Inggih, Gusti Patih Madrén. Medal, medal, Palungguh Cokor Gusti. Niki titiang sareng belin titiang, titiang I Ketut Karnala, Ketut Karnala, titiang. Titiang sampun tangkil-tangkil. Sapamedal Palungguh Cokor Gusti. Gelisan, gelisan. Liwat jam 3 titiang sampun berangkat. Duh, yén sing gedén nggih, sebelah niki, sebelah niki. Eh, 16 nang mero. Bongkasa nang kaja biasa kan ja. Muncaran. Muncaran pokok mantra. Kari mantra, kari kemerajan dan Maro lép nih, maro lép, uyak sinyal. Oh, medal. Ikong pertiwi talo. Aduh. Aige, aige. Ring pertiwi medal, medal, Palungguh Cokor Gusti. Oh, teja bayu akasa. Bantu tap-tap layar semeton. Surya Chandra. Surya Chandra, lintang. Jero Jamila, watang daging, watang. Medal Palungguh Cokor Gusti. Yodya Karma. Yodya Karma Bali Juragan Kuala. Inggih, titiang sampun. Déwa Tutik, suksma absennya. Sampun ngejas, pamedal Palungguh Cokor Gusti. Share, share, Ji, share, Ji. Share, Déwa Tutik. Oh, oh. Inggih, titiang. Lah, enak pada sigra apa kita duwe kayu. Inggih, titiang sampun sayaga, nyanggra-nyanggra pamedal Palungguh Cokor Gusti. Niki sareng belin titiang. Yatna, yatna, beli, yatna, yatna. Pertiwi Bali, suksma Pertiwi Bali. Ampura wau uyak sinyal niki. Iki durus, iki durus. Suksma Pak Jero, suksma. Titiang, Gusti, titiang. Semoga lancar usaha gelangnya. Main banci. Loh, enak, deleng, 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 loh. Ayo, titiang, Gusti, titiang. Dan kadiang punapa risa pamijilan keluir. Aduh, cek anggo, banggo, titiang. Nyantenan sapamedal Palungguh Cokor Gusti. Anggo, titiang, nyanten sareng belin titiang. Aduh. Suksma Jero Jamila, sampun share, share. Ayo, durus, Gusti, durus, durus. Ya, Mutiari, terima kasih. Oh. Ayo, titiang, Gusti, titiang. Loh, enak, cedani, cedani, belum. Ajum jani, ajum jani, ajum. Ajum jani. Ayo, sayuwakti. Amo titiang ring dija rereh titiang Palungguh Cokor. Suksma, suksma, Pertiwi Bali, Pak Jero. Catus patuh. Aduh, beli. Yén luir kaya siapa tuh, atuh? Nah. Naring catus patuh. Di pempat, di pempat. Alih-alih jadi saya kerana ni. Ai, ini pamitan lugra titiang Gusti. Yén rereh titiang Palungguh Cokor Gusti. Riki ring pempat ngagung, eh. Loh. Sareng, sareng. Nyén ane beli, cara nyén beli. Cara nyén kita orang nyén. Cara nyén. Harus catur muka pelemahan mangkin ring Palungguh Cokor. Mawibawa, mawibawa. Mawibawa. Aduh. Anggo, titiang, anggo. Ayo, apa nyebut begitu? Dua tukik, terima kasih mawarnya. Sekarang kalian titiang. ke kampung. Alamat. Jagat. Jik Didit niki ring Pengembongan Bongkasa. Ibu? Titiang, titiang Ratu. Yan durhakana mara wantani dadi. Suksma banyak, Edo. Siapa, Tuan? Ring dija nika? Ring tengah jadi. Ring tengahing alas napi-napi niki? Oh. Nah, kéné-kéné nyentuh, sing anu to. Ring napi niki, ring napi yé? Niki belin titiang ané patut-patut uningang pangerti nika. Men sing nawang apa ya? Ring napi? Oh. Ngudiang gaet ya. Kéné, Mbok, tiang jam gambar mungkin bisa. Bakat ngurus panak. Nika ké sampun belin titiang. Ida ci mengelah panak. Onen, nganten, durung, durung, titiang durung, titiang durung. Wah. Kari anom men belin titiang, kari anom. Anom bungut ci anom men. Anom nika. Anom gitu nah. Gil. Ayo titiang. Yén alih. Petani Kocak, terima kasih. Gusming, terima kasih, Ji. Ini yang mau kita kan uning belin titiang. Di tengah alas, di tengah alas, eh. Titiangé ring tengahan alasé. Waluya sekadi rajaning alas. Nah, rajaning alas, Gusti. Rajaning alas. Apa rajaning alas? Apa rajaning alas, Gusti? Sang Hyang Maung. Wah. Aing, aing. Aing, aing, aing. Aing, nika aing, aing. Aing apa aing? Aing, Palungguh Cokor Gusti aing. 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 Suksma Petani Kocak, suksma, rahayu, rahayu, timpalé. Asal pengiring dané, asal ngiring dané, sing taén sebet, dané cek ledang, kan kayun dané beli. Ratu. Ayo, titiang. Yén kéto lah enakan tangian begitu. Ayo, ayo. Dot puri lampahku. Iring. Bareng begitu ada tali lawan. Aduh, ya gitu. Iring dané, iring. Ayo. Iring dané, iring. Gedé Arya madaging, madaging watangan. Boleh, boleh. Durando, durando, durando. Raja Semaur, Raja Semaur. Siap, siap, Petani Kocak, suksma, suksma. Nah, ini ada. Aduh, ali cerakan kumakerwa, kowe nyai. Ayo, mamitang lugra, titiang, titiang Gusti. Ayo, titiang sareng belin titiang, sayaga nyanggra, tapa medal Palungguh Cokor Gusti. Apa menawa nirmitanian pengidah pedek lawan sira? Patih Mani. Jani, jani, beli. Apa-apa ané mawinan beli aja cang né. Tangkil sakadi sembang jani tangkil ring dané Gusti Patih né, beli. Benar saja, benar. Suksma. Pak Jero, suksma. Suksma banyak niki. Titiang Gusti Patih. Titiang sareng adi titiang ring rahina semeng kadi mangkin niki. Ampurayang déwék titiang niki sareng adi titiang nangkilang Palungguh Cokor Gusti ring rahina semeng kadi mangkin. Tan ja wénten tios. Tan kadi aparan. Niki tiang wénten niki. Titiang sampun polih tangkil wau ring Ida Sang Prabu. Bener. Titiang niki wénten ja titah. Titiang sampun matur niki lepit ten. Lepit puniki soal patra. Mangkin Palungguh Cokor Gusti jagi iring titiang ka jagat. Suksma absennya, Surya. Patra puniki. Apa wénten Gusti kinten? Niki belin titiang polih titah, ya, kandung, adios, ojak. Inggih, mateng matur bala patra nika belin titiang ring anggan Palungguh Cokor Gusti. Ring di menawa tingkang. Atur beli, atur beli, bala patra beli. Apa ya mirip isin surat né, Cak? Nénten uning titiang, nénten dados. Mangkin Palungguh Cokor Gusti katitah ring dané Sang Prabu mangda mrika makta bala patra nika ka jagat Tirah. Kembali beli pulsa. Punapiang mangkin, punapiang? Wah. Yén mangkana kadi sojar Sang Hyang Prabu. Nah, inggih patut. Tan kadiang punapa kita mangkin mangkana? Aduh. Yén sampun titah ring Palungguh Cokor Gusti, titiang sareng belin titiang wantah sairing. Hah? Oh, yén mangkana lah enak, Matang. Kuri lampah sira rakyat mari. Mapan yayate ki bibraya jumujuk parikanang jagat Tirah. Nah, jalan iring nani. Ayo, ayo, kita nani pariak. Iring nani mau. Prabu. Ayo, nggih, titiang, Gusti titiang. Ayo, nani pariak. Ayo, nggih, nggih. Ayo. Yatno, yatno, ngiring nani. Jani ka jagat Tirah, ngiring nani. Oh, benar. Nah, jani kayak berasen, kayak berasen. Kayak berasen, ayo, nih. Dados pejangel, ngeten pemagian. Dados jangel-jangel pemagian Palungguh Cokor Gusti. Oh. Titiang. Lah, enak tonton, ya. Ring dija niki sampun, dija? Rara, terima kasih. Menawa wismanira Walunateng. Aduh. Yeki mengaran jagat Tirah diraja. Mang Randy, Rara, terima kasih, Mang. Nih, pokoknya diajak-ajak Tirah niki. Pernah len kesiangan bayun jam beli. Ayo, apa kita sebenarnya? Aduh, yatno, yatno. Ayo, yatno, yatno. Aduh. Iring dane beli, iring. Rara, terima kasih, Rara. Ratu, titiang. Pancit prapta marikanang jagat Tirah. Jaget po. Iring pamargin dane ne. Banjar Pangembungan Bongkasa niki. Jaget bon ini diajak-ajak Tirah ngene. Aduh. Lah enak, ada alungguh kita, Bang. Iya, iya. Bapan yayat iki bipraya pedek. Ahli tongos ni, dane ke tangkil ikin Ida Hyang Betari. Oh, benar. Nah, ayo ngurus, Gusti ngurus. Terus mau beli kampung tiang nika, cuman tiang nggak di kampung, jadi nggak bisa nonton. Hyang Betari jeung ingat. Siap, Rara. Suksema, suksema niki. Ya, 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 ya. Apa dak lawan sira jeung ingat? Aing mamitang lugra titiang. Madaging, madaging watangan. Titiang niki boya yang wénten tios. Dane rakyana pasti madri. Ayat tangkil ring Palungguh Ratu Hyang Betari. Suksema, Rara. Yén cara cah. Aiden. Adi. Aiden, terima kasih. Den. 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 Weh, besu, Ci, besu kéné. Besu. Kenapa kita ngada? Ini, ini. Weh, lo, lo. Cang alih kéné jani nyén Hyang Betari, cang alih, cang alih sing muni sunat. Belum, belum. Kéné mau ngajak ngigel tengok-tengok, ngajak kéné-kéné. Yang beli nyolét-nyolét, ya. Emang tiang kadi seramuan. Orangnya? Kadi seramuan. Kadi seramuan. Oh, daging ngerah Betari, mangkin titiang mendah. Nika barak nika Ratu Ayam. Ratu. Ayo, ayo, ngiring di-follow dumun, di-follow. Mau. Yang belum follow, ngiring, ngiring di-follow dumun. Satu, satu. Kenapa kita bagi-bagi tiket? Suksema Aiden. Oh. Oh, kawan, kawan. Di akhir cerita, di akhir cerita. Penutup. Tangkil, tangkil, Gusti. Ratu, yan ibu niki wénten. Nah, tangkil, lo, tangkil, lo. Niki ring Banjar Pengembungan, Bongkasa. Urius kalengede. Iya tuh, ni pipi ong. Latihan bertani. Di mana ya? Manik Dian, terima kasih banyak. Belakang, belakang batang. Jadi kita anglau, anglau biasa yang kira ramo ini kayu mati. Iki wénten tamu rauh ring dija, Kadén. Masuk ke ini, ya. Bantu dong penuhin wishlistnya. Nggih. Eh, siapa kang dasa namanta? Menawa apa ana sija karyan te prapta ing markanan jagat kira. Nggih. Sampun, sampun. Ijo. Apa alih mai? Katakan. Singgih, Hyang Hyang Betari Jelingan. Matur, Gusti, matur. Ya, ya, teki. Kurang tahu, Déwa Ayu, kurang tahu. Yeki mangaran Rah Kriana Man. Duh, dateng marikanang jagat Daun Pura. Dek Tresna, terima kasih, Dek Tresna. Pamitang lugra titiang Ratu Hyang Betari. Kopinya. Niki boya ya wénten tios. Oi, Pak Tu. Terima kasih. Kutu Adi Tama, terima kasih banyak. Inggih. Adi. Inggih. Kénten, nak kénten. Eka Dewi, terima kasih absennya. Payu, payu. Niki Ratu Niang niki. Ini. Ratu Niang Betari. Sisya andel nih pantauan. Wah, seni apa sisya? Woi, iki jam lain. Adri, kéngkén, payu. Ampura dah. Déwa Ayu, terima kasih, Déwa Ayu. Kriana Madri. Mapan yayateki natan mawara. Anu mangki yayateki dateng mangkéné. Wipraya ngaturaken ikang Swalapatra. Hai, niki pamitang lugra. Niki wénten Swalapatra, niki Pak. Déwa Ayu, terima kasih. Atur Swalapatra, niki Swalapatra. Bibi. Dek Gus, gek Kiki ya likunya ya. Gek Kiki likunya sama Désa Rai Pangot. Yén kéné Swalapatra apa pasti. Déwa Bumi, terima kasih absennya. Kori wau Sri Karamanira yata. Bayu, nggih. Nidyah Walunata. Minjem hotspot nih di teman. Wantian geni angapar-ngapar mai kenangan tuh ayu. Geni. Ada. Menapi Ratu Prabu. Prabu Erlangga tutu, tutu kita datuman mahanatane kira. Eh, yén ning kéné buka jar Laksamana. Pak Tu, terima kasih banyak, Pak Tu. Eh, Prabu Airlangga, tutu. Laksana, laksana. Wih, men malu. Tukek nih, terima kasih Tukek nih. Hah? Eh, Madri ngandika prapta kéné. Eh, Madri samangkana. Rara, terima kasih Bu Rara. Yan tan menget sira Walunata kita maka duta prapta kéné. Campuruna keseng ingat. Yan sing cai dadi duta, dadi utusan, keseng pun, pun. Beh, beh. Boleh. Aye. Atak sahananing pateh jauh pura. Nah. Yan tan menati paguyangan warah basilang lemu tan suka yata Diah Walunata. Ih. Walu nating irah. Walu nata, Nyai, walu nata. Walu nata, Nyai. Cing oyong, Pak, cing. Ini tenang, cing. Yén natan yayat iki dateng bengkéné pinaka duta. Natan unur setapak sira Ratu Anoman. Yén sing mula utusang, né dané Gusti Patih, pokokné sing makiring. Sadap! Nanging mangkéné, mapan yayat iki dateng mangkéné pinaka duta. Mamuit, mamuit, manut té. Boleh. Apa sahananing patih margalantong? Yén mula sing utusan, jak bani mesiat ini. Asal né karena utus dané. Mulih, Jang. Sasana. Jadi, jadi. Terakhir. Iya. Oh, enak, mulih. Nah, jalan direk tadi. Mamuy. Ayo, apa kita naning? Iya, iya. Agli. Mulih. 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 Ah, Déwi Ketara. Déwi Ketara. Nyonya Déwi Ketara kelas. Inggih. Apan ana wong dusta prapta iki lah enak. Antek akena nanaku lalu. Maka sisya anel bibi. Ya, samangkana matur sisya. Terus. Larang. Udah aman, udah aman iki. Coba typing, aman, aman. Singgih Ratu Nawa Bidyang. Titiang sisya Ratu rawuh tangkil. Siap, siap, siap. Black Hill, terima kasih. Nanak rarung sisya anel. Inggih titiang nawang yang ibu. Nirjon, nirjon kati rasa yantung. Kasenguh ratu ning desa ning jagat. Dong Dewa Ratu sira nikang kenten. Iya, da ana wong dusta prapta ing kene wani anolak panglamar sira. Dong Dewa Ratu mok dan kakas kekes kengken wicarane. Larang muring. Kengken wicara oren yang naa. Dikembalikan suratnya sama Patih Rabi Madri. Dong Dewa Ratu, sugra sisip titiang Ratu yang ibu punapi nika? Yen mengkene paripolah sira Prabu Erlangga, natan Ya, 29 juga. Natan lila sira Tuhan. Daging sayuwakti Ratu yang ibu, sampun ja yang ibu, titiang sisya riki, antek-antek riki, ring jagat nira, merasa keges-ges tangkah titiang Ratu. Nanak rarung sayangi ngandika. Inggih titiang. Lah yen mengkene rangakna yata bisaman sira yata tuan. Inggih. Lah enak jumujuganing jagat Daupura. Angawira kena marekanan jagat Daupura. Adiang punapa? Sampun yang ibu sumanang saya ring sikian titiang. Yen tan uwung dadi peguyangan waran pada di pesila malemu. Tan Iki mawani ring titiang Pura mriki Melanting Pengembungan Bengkasa. Sisya sayang ingkang. Sayuwakti. Kewala. Setone ni dewa kemu ke jagat Daupura. Lah enak mangkin. Tut muri lampah sira lambe bebe. Ring ija mangkin. Mari kanang kayang dalem bipraya. Anurah sira tangkil yang yangin Durga Bhairawa. Tangkil ring ajeng Ida Hyang Betari. Ma bener. Boleh panugrahan titiang? Bebener. Inggih sayuwakti Ratu tiang ngiring. Bibi. Lah enak tut muri lampah sira lambe bebe. Tanpa warnane lampah sampun praptaning kayangan dalem mangkene, Bibi. Daging sayuwakti sampun niki diancang-ancang kayangan dalem, Ratu. Lah enak. Aliang iban nyaine tongos. Inggih. Iparaya pangrastiti bakti anggara dana marekanang kayang. Inggih durus Ratu Hyang Ibu. Rama Déwa. Wah, kula. Ring pura Melanting. Pangembungan Bongkasa. Hyang Paduka Betari. Ko sambo kena. Ko sambo kena yaya tinggi anakmu. Ni Diah Walunata prapta. Ing kéné marekanang kayang. Iparaya. Paminta sih wara nugraha moga-moga sida tedun-tedun singgih Paduka Betari. Durus, durus, Ratu sesuunan medal. Medal, Ratu. Belum, sing ngerehnya belum. Alon-alon bisa pamaragan dari singgih Ratu Betari. Ayo, ayo, tap-tap layar, ayo. Uli wau samangkana yata. Ni Diah Walunata. Eh, nyilih. Wong ringkes punang dasa aksara. Apa, kartu? Dasa aksara menadi panca aksara. Panca aksara menadi tri aksara, tri aksara menadi dui-dui. Aul, terima kasih, Aul. Ongkara sungsang wang ongkara ngandel. Iya, tuan ngalakan bayu sabda. Suksma mawarnya. Niki ring Pura Melanting, Banjar Pangembungan, Bongkasa. Pakulun. Pakulun, pakulun, pasang tabé, yaya tikinana muni Diah Walunata. Sugra sisi titiang ujang, sesuun titiang Ratu, titiang niki. Moga, moga sida singgih. Biobi, terima kasih. Hari tedun panen cakat raya. Wayan mana? Di sisi jalan niki beli Wayan. Ingat mungkin tamu Ratu Betara sami, di Catus Pata kayak niki. Moga lamakana sida paweh panugrahan lawan sira, ya tenanaku Diah Walunata. Ledang Ratu Nicen titiang nugraha Ratu. Titiang rauh iki ring natar Ratu Betara. Suécayan, suécayan titiang Sinyal. Bisa titiang Ratu. Siap, Beli Wayan, siap. Sesuunan sami-sami. Dewa, Dewa Bumi, terima kasih, Dewa Bumi. Suksma, suksma, semeton, suksma. Banyak sami rawuh. Suksma, Mbok, suksma, Kakak. Makecereng, makecereng gumi, Mbok. Duh, Déwa Ratu. Mapan Ida maraga wikan, suéca ring banjar makasami. Sajan beneh, Mbok. Besik keneh, Mbok. Durung, durung, durung keluar sisianya. Ratu Ledang. Bayu Saputra, kurang tahu, ampura dumun kurang tahu. Bulan depan baru aja kayaknya rame. Cece Melon, terima kasih. Terima kasih, Cece Melon. Resna Yoga, terima kasih mawarnya. Bongkasa Banjar Pengembungan. Iki ring Banjar Pengembungan Bongkasa, semeton. Abar-ngabar, kejone kaki wujud langit sini tuh. Sajan beneh, Mbok. Seriang-seriang mulut kalong yang, Mbok. Nggih, di pinggir jalan iki. Sakit basang yang, Mbok. Suksma. Nggih, nggih. Wayan Putra, terima kasih absennya. Nggih, di Bongkasa niki. Nggih, Mbok Kiki niki. Non, Kajang Kliwon mangkin. Beli Aditya, welcome back, Beli Aditya. Cingak-cingak makasami damuh Idané, sami-sami padampian. Sagitarius madaging watangan. Mungguing Ida sesuunan apa pertiwi. Mapica sudri galang. Samian banyak Ida satinu, sairing. Aditya Balitur, suksma, welcome back, Beli. Aduh, sesuunan. Ledang, ledang, Ratu, tumedun, Ratu. Dit, terima kasih, Dit. Picayang, picayang pamargi sananda. Riki ring Badung. Rahayu mawali, Beli Aditya Balitur. Agus Sanjaya, terima kasih. Duh, duh, Déwa Ratu, Mbok. Saya ati lo ngendih. Masih ring Bokasa niki, Banjar Pangembungan. Pangop, pangop saya wangi. Angin, angin nang ngelinus mo. Swabawan itu leluhur kami namu. Sayuwakti mo. Melang-melang nangkil mo. Live, live juga di YouTube. Maraga luwih kapinawa sayuwakti lo. Alon-alon luwih pamargin Ida. Déwa Ratu sajan mo, cingak mo para rencang Ida tedun. Sami napak pada ngiring. Nak mula kéto mo, para rencang Ida dumun tedun, wus kénten mara para ratun Ida, sing kéto mo. Mapan nyelahang pamargi mangda kekantenan pamargi né saja bersih tan ada tan kena kesantulan. Welcome, Dok, Bu Dokter. Suksma Gedé Bagus. Wih, Dokter Rita, terima kasih, Bu Dokter, Bu Dokter cantik. Menyala, Bu Dokter, menyala. Lagi durus-durus Ratu, Ratu Hyang Betari. Baby Bayu, terima kasih. Akton, terima kasih. Suksma, suksma, kawan-kawan. Dong Déwa Ratu. Aduh, Mo, luwih kapinawa, Mo. Api, api, cingak, Mo. Rasa galang jagat lo. Aduh, pengikan Ida sesuun. Sajan, Mo. Terima kasih, Wiryawan. Dék, Dék, Sugro Deboke rahayu jagat Bokasa. Ikatunan mangda tan keneng tulap pamidi. Taksih. Masih sembah di Bokasa niki, ring Bokasa. Singgih Ratu Betari. Mangda nénten kacakra antuk wibawan singgih Ratu Betari. Bawa sida né Ratu. Sugra sisip titiang ngojah bawa singgih Ratu Betari. Misi watangan, misi. Cening-cening. Uli dija cening mai rauh nangkilan manira ni. Siap, siap. Singgih Ratu. Madaging, madaging. Wah sang tabib. Wah sang tabib, Yaya Teki. Nanakmu Diah Walunata prapta ing kéné mrikanan. Kaya sisip titiang Ratu sesuunan titiang nénten ja wénten tios. Walunata titiang rauh mriki nangkilan mungguing niki Ratu Betara. Yéh, né dong. Gabos, Bli. Cening, cening Walunata, anak ibu Kodéwané. I Déwa mula sané sayangan ibu anak ibu. Ledang, ledang kayun ibu nening, mapan I Déwa teka, rauh nangkilan mungguing linggih ibu. Sugra. Bisni Tengil, terima kasih. Nah, saja nyén Déwa teka mai ngawé ledang kayun manira jani tau. Matur I Déwa, apa tutuwek I Déwané rauh? Madé Lisna, terima kasih. Engkén nak. Apa kedana kan, Bang? Pakulun yang Sayangku, terima kasih. Sugra sisip titiang Ratu Hyang Betari. Target tapi Iya, iya, Teki prapta ing kéné marikanan kayangan dalem. Muang-muangnya angogah tapa yoga samadhi nyata paduka Betari. Ampura sisip titiang rauh tangkil itu. Terima kasih. Semadin singgih Ratu Betari, mapan wénten tetuek manah titiang mapinunas, manganan singgih Ratu Betara. Wiparaya Gusti Ayu Putu, terima kasih. Nugraha lawan ingandika. Ledang, ledang Ratu mapijesih, warunagraha ring sikian titiang Ratu. Apa nana wong dusta prapta marikanan jagat ira? Jalarané nénten ja wénten tios, mapan wénten jatma ngaduk-aduk mriki ring jagat Dirah Ratu. Wiparaya mangkin sira Walunata paminta wara nugraha apan angwalesaken suksekel marikanangan raya. Mapanipun purun ngawur ring jagat titiang, menika kémawinan titiang nunas pasuécan Ratu pacang wales sakit ati. Dingin. Asapunika Ratu. Biasa. Moga-moga sida singgih paduka Betari pawih panugrah pepareng lawan sira nanak. Nika kémawinan titiang nunas ledang, ledang Ratu mapica ring sikian titiang Ratu. Yan mangkana. pada. Mangké purwata kita sumandak. Nah, Ning, yén kéto nyén atur déwa tekén ibu, da nyén cening sumanangsaya ibu pacang pasuéca ring déwa, Ning. Mapan wulan pinaka upeti sediki pralina wisata. Mapan nyén manira, nyén anak mula suéca ring banyak manira, Ning. Panggilannya. Farah, terima kasih. Nah, ané jani, Ning. Besikan-besikan kayun i déwané, manira pacang micayang i déwa panugrahan. Wiparaya yang buta, wiparaya asung suara duka. Senak tunggalak kena idep tekan ke. Sayuwakti Ratu, durus picayang-picayang Ratu. Gusti Ayu Putu, terima kasih. Kayuné Ratu yang ibu. Man Wahyu, Rahayu Mawali. Salam budaya. Abar-abar sayuwakti lo. Adio ngapar-ngapar maring anak antu dai. Sadar. Oh, sama kena. Oh, sama kena yatun anakku. Diah Walunata angaturaken punang suksmaning dahat. Aksi sembah bakti titiang Ratu. Lédang, lédang Ratu sampun mapasuéca ring sikian titiang. Anakku Walunata dirah. Ing Walunata dirah anaké buka déwa. Mapan yang mami sampun muas asung marang. Mapan ibu suba nyén mapicaya tekén déwa. Mangkin ati kita boleh. Akan kawisayata. Nah, jani suba ia kabisan déwané, réhang kabisan déwané, Ning. Siap. Singgih, singgih, Paduka Betari. Yantoni makana kadi wisarya singgih Paduka Betari. Ya, ya, teki bipraraya jemujeng jagat Daupura. Angawira kena markana jagat Daupura. Lah enak. Paduka Betari alung-alung wana paksiti markana jagat. Yén sapunika Ratu bangyang titiang pacang ngluih kawisésan. Sané mangkin durus. Rasa kawi. Bali Ratu tiang. Lah enak tut uri lapas sira wiwi. Durus, durus, Ratu, durus, Ratu. Anak sarung pengan. Inggih titiang wantah ngiring Ratu. Sugra sisip titiang Ratu. Ratu yang sinuhun. Titiang lungsur mapamit Ratu. Titiang lungsur mapamit. Inggih durus Ratu napak pertiwi Ratu. Oh, nika, nika, nggih. Oke. Bokase Banjar Pangembungan. Pak Pageng. Brahma Geni Explore, welcome. Makan untuk. Nggih, sesuun niki, sesuun. Ada batangannya. Mei, terima kasih, Mei, mawarnya. Sang Hyang Duda Murti Yata Lilin Agung. Senpai, terima kasih kopinya. Belum, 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 Dek. Sang Hyang Duda Murti Yata Lilin Agung. Wancing-wancing kuyata indan. Wasa wayat yata aku Sang Hyang Basuki. Oh, pinggir yata aku nagar. Waras yata aku Hyang Hyang Imbira. Brerut, salam dari Gianyar, salam rahayu semeton. Wajakin sisian, sisian ya. Orang kaya kita. Upaya ngalila kita ikan anda. Nggih, Pak Pertiwi. Nggih, Pak Pertiwi. Mas, mas, mas. Sambal Julit, welcome Sambal Julit. Depan Gatot dan Gatot ini, Mas. Ah, wénten, wénten, sing ora, wénten. Mai, terima kasih, Mai. Camelia, terima kasih, terima kasih banyak. Terima kasih, Kakak. Kak Mai, terima kasih, Kak Mai. Mawarnya. Mas Ar, terima kasih. Ada kerauhan di dalam pura, ada banyak cewek-cewek. Gusti Ayu, terima kasih, Gusti Ayu. Aku. Ayo, ayo, apa kita nunaning parian? Titiang, titiang, Gusti, titiang. Wénten watangan ada, ada watangan. Ngiring-ngiring dané, Bli. Aduh, panggelisan, Gusti, panggelisan. Bitu Gajah, welcome back. Sampun ada karya mangkin. Ngiring dané. Raka. Inggih titiang, Gusti, titiang. Natan malama menawi tekang lagi. Menawi babe mangkin. Kancit prapta marikanang tengahing wana. Aduh. Becik, becik, Bitu. Pun sagetan di tengah alas ini. Ini ciri raga kupa di jagat Kediri Raja. Nah, ini pamawinan raga pepaha. Bapak nih, ini mau ke diancak-ancak Kediri ini. Yan mangkana yo kita nunan. Nah, ini ya, punika durus, Gusti, durus. Jalan ngiring dani. Panggelisan ngiring dani, Bli. Di kéné-kéné ya mau ngiring dani, jeung sida depan ati, Bli. Saja benar-benar. Ya, benar. Ayo, Elik, gabung. Raka? Titiang, titiang. Apa sing not? Tapi wénten. Siap, itu. Tiang niki. Napi niki? Tuh, not, not, napi? Aduh. Itu Gajah. Terima kasih. Dan kadiang punapa ana wong pawis. Aduh. Marikanang tengahing wana. Ujang di alas ada nak luh jegég kéné, Bli. Aduh. Punapiang mangkin, Gusti, punapiang? Ayo, Lik. Nggih, nggih. Wanya ya tanya nak lampah sira rakyat. Bani, bani ya makena kéngkén sujatiné nak luh né. Bani ya nyaneng-nyaneng je pamargin dané Gusti Patih. Yan mangkana lah enak kita tetanya. Nah, jani bedik kemunyiné. Jani. Angapa ya tedasa napa? Nah. Maring ni menawa ya tedateng. Jani tugas beli ya. Jani beli takonan nyén sejatiné né. Beli jani lemo apa sing? Ling dija ya pang seken, pang seken. Nah, yén jurus kéné cek beli cek nomor satu asal aja. Nah, beli asal begitu. Nah, melang beli. Aduh. Ayo coba. Ada watangan. Aduh. Pakai. Wah, nanti kena. Bang kejap dan kena-kena. Jadi ini. Sang kadiang kenapa? Sang sapa dasa nama? Hei, main sih. Di juasta sira basa. Bon bungut ini, nah. Ada cantung luwung. Ayo, basa. Maidet, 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 maidet. Eh, nang udah ini mulai pan riko. Cang duren cang santai, Ci. Sudah nya. Busan di boren ada pesung iban liak. Cang sing manu amplop, ya. Nyi bawa bayar malu nguk-nguk suasana, gini bang, jangan jadi. Ci liak ben nyi pesung. Di boren cang liak nyi pesung. Nah, itu aja. Bos, come on, bos, cing, ibu nih, cing, ibu. Ibu. Nah, itu. Weh, makan apa, cing? Cing, ya. Boyong kali watang. Nah, ibu, awan. Eh, amit nugroho titiang Gusti. Jasa pusira niki. Pesan ko nyaman niki mémé niki pedadong niki ratu. Niki panak nih. Ni napi temedi nih. Ragane kene. Temedi. Wih, sing mabatis. Sing mabatis. Mémé magantung ya magantung. Sing mabatis. Eh. Wih. Kaden. Wih. Kumat cak penyakit situ. Kumat. Eh, kurang ke Bang Manem, Pak Ujang. Macet ada nih. Batis. Hei, tuh apa batis? Tuh kadang si jaya mencacak. Kadang dia ngaspal, si cek batis. Orang ya ci demen dak ya? Ngawag. Eh, kamu suka kamu sama dia ya? Iya, ngawag. Kan cak padong wani liak. Oh, ini wani ya? Udah ngajar bungut bang wani. Eh, gigi ini ngawag. Eh, kengken, keng. Yang mungkin ini. Udah pun apa yang maksud beli kengken? Iya, yang ngiring nanya Gusti Patih. Ya, Pura Melanting Pengembungan. Saya ngawag kan. Eh, wak pada pada jadi, wak depan iwak kelima, wak. Cing. Ada sing luh nang besik. Ada pesu, pesu penyakit, pesu. Bapak korek, waduh. Oh, beli bakso, ya, beli bakso, ya. Mau beli baju lomplok bangke anjingnya. Beli bakso, beli bakso. Sok cantik ke bungkut bawa patung mani mani cak limo liak. Main ngono. Eh, cing enam tuh, cang enam nih. Mi. Cang apa kamu aja ya? Hantu bongkasa benang kaja biasa kan jo. Oh. Bong, bong, kapok, cang, kapok, cang, bong, bong, bong. Beli. Aja udah. Cek dulu dong masakan nyakit. Weh, ngawag, weh, ngawag. Kene, kene, nyen. Iya. Ngawag kan gua apa dong, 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 ya. Weh. Ya, udah, udah, udah. Kak Mei, terima kasih, Kak Mei. Karena mau tahu jadi sana. Tapi aku jangan dipegang. Iya. Jadi gini, gini. Jadi gini. Ampun, Gusti, ampun. Sampun ubar titiang mau. Maro yang aku. Nyen adané? Adané Luh Kiki. Uling di Samban. Eh, dan bepelih, Ci. Né madan koné badan, nyen adané. Uling di Mas, sing Betara Hyang Guru ning misi anu niko. Eh, dah ngawag. Ah. Dah ngawag. Dah milu, Mak Baro, begrop ini dah milu ke jadi. Ayo, nah, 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 siap, siap. Kan ada takon. Oh, kan ngaku, Ci. Ada, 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 Dik, ada. Wéh, eh, ngalik. Pesen nang bunga nyi duang tali duang asal. Wéh, wéh, ibu kasih kemo, kemo jadwal nih mak bunga laki sih bang bokes. Ibu ngaku ngingkel gen ngabo tas itu gedé nih. Wéh, bunga kira abo bayar bos sing lupa. Koné mah timpal sing maya. Malah sing sing mata sing ujang mekan ibu sing orang apa sing. Eh, eh, Pan Riko ben megelo nyi nu idup kéné. Kaluwuk pada calon arang. Yo nas nganggo wadah, nawang. Wah, kan? Wah, Yudi, enggak. Kalau di Bambal, Udi loncang itu. Udi ya DB, ya DB, ya, ya DB. Tayang di YouTube. Oh, ini DB. Oh. Apa DB? Grup kabos aja dua, cang lo aku mau. Oh, abang karang bunga nyi. Lawak. Bang amplop mesti pesing. Pes, amplop, pes. Karang bunga, enak lu. Sama, sama. Sama, Dek Tik, sama pesonanya Bali. Ajar-ajar kan? Sini. Ah. Kan ke Danau Beratan. Wih, ci mula kurang ajar, polon ci, kurang ajar. Kurang ajar, kurang ajar. Ngurah Jawi watangnya masih keliling nunggu cerita aja. Eh, Beli, enggak. Engal. Kija ci engal-engal. Napi, napi, makin napi. Bet lah, kan. Ampun, ampun, durus, durus, makato dia. Lihat, wih, iki diolas ki. Diolas ki, eh. Lokasi niki ring Pura Melanting, Pengembungan, Bongkasa. Yén puniki jagat, jagat Dirah niki. Niki anték-anték Dirah niki. Sing ada peragatan gaé. Raja, terima kasih. Mangkin titiang jak bani nebak, jak kato dua niki. Pokokné niki Stan Wonderland niki rarung ajak anyamané niki. Lén. Adi tawang lho. Yé. Wah. Kéto cang orang cerita pasti ra. Wéh. Wéh, beda asal. Busan kan? Busan. Cang. Tawang, Cang, ci lagi engal-engal nih. Ci kalau makan. Mau bayar. Begitunya dari rarung kiki, nak nunggu kan, yo dari rarung. Kalau orang kan ibu jadi rarung, ibu. Ibu. Tadi ya keras nih main aja. Asli. Pak polisi. Entah, ya. Bangsat ibu, eh. Wéh, nak jam kuda ibu kalau dagang nyap nih. Wéh, ojar cewek. Oren wéh, cek. Engal-engal céso calon arang. Karo bagus Pak Polisi, gelur-gelur bungut bodoh. Eh, dayan, bo. Eh. Ah, ada Gusti Patih. Ah. Go. Go. Eh, nyi, nyi, main nyi, main nyi, main nyi, main nyi, main nyi. Juang ngono. Kejang kena. Ya, tidak lima dosen benar ini. Hei. Cai sing kan ragatan gaé né ajak dua sing ada. Jani cang kan nakon nang. Nah. Ih, wong pawistri nistu ayu makaruwa. Yakin, ah? Oh, eh. Nistu ayu. Eh, main, main ni. Dah. Dah ni ngomong-ngomong. Oh, main, main. Nistu ayu tuh ni. Oh. Nur, kalau pingin translate, pindah di YouTube aja. Kita nyanak lampah sira rakrian mati. Wéh. Eh, benyah. Adi nyonyo ni ke kéné. Berapa? Ah. Né dari meripet. Boleh namanya. Belum, Dek, belum, belum. Eh, mau serius, Ben. Matur kesuma bangsa. Ada, ada. Wéh. Aduh. Wéh, nggak suwet kan? Ada, ada, ada. Ada hitam putih, ada. Berkah. Sama kayak di TikTok, sama kayak di TikTok. Eh. Eh, jani pedih, jani dadari ya, pedih jani. Oh, apa pedih lu? Engkén. Ramayana. Diolas tuh bareng. Sing ngasih lucu nah. Cang mati sekali. Cang mati bagian cang sing mabayah, cang mati. Lah sakit cang. Ini bona mabayah, cang dua diolas dah. Wéh, wéh kata diolas dah, lé mau diolas. Wéh temen di. Sakit gedé. Iya ya lupa tuh. Aduh, cang sing bani pok-pok jak kuluk rabies iriko to. Depin ya, depin, depin. Pangandang poluan itu. Bertanyalah di jalan. Kita lupa di jalan tuh. Di jalan makin. Loh. Napi? Loh, nak istri, Déwa. Oh, iya. Nyén sujatiné Luh? Hah? Ada dini di tengah alas, nyén sujatiné Luh? Mén. Péléng tuh. Jangan disautnya. Ai, cang sekan-sekan ya. Cang sekan-sekan ya, cang sekan-sekan. Cang Kan, kan. Eh, bin mani nak banjar ini, nak kéné koné Nyegara Gunung mani. Tiang nénten ja wénten dias, wantah Déwi Suprabot. Suprabot. Ini, Bang, ini, Neng. Nengil. Nengil kan ceritanya, Nengil. Nah, nah, sing kéngkén, Bang, ya ben kuliner kan. Sira sapa sira? Saya. Yé, maksudnya? Sapa sira niki? Duh, nak kéto nah. Singgih jero titiang nawegang. Singgih jero titiang nawegang. Sapa sira jeroné niki? Sapa sira jeroné niki? Ini durus-durus, matur Gusti, pasti matur. Singgih wong pawistri ya ta kita. Yaya teki datan ana singsal. Yeki mangaran sira Rakri Anomadri. Nah, jero, jero anak istri sareng kalih. Niki boya ya wénten tios niki, dané Gusti Patih Madri niki, jero anak istri. Patih Madri. Ah, ini Patih Madri nika. Niki Patih Madri, niki Madura, niki tiang dagang sate nika. Petang nih, Bang, cerita. Oh, daging, daging Patih watangan. Madri niki. Ini patut. Oh, niki pepatih ané wikan di jagat Kediri Raja, niki kénten. Sampun dané ngisiang Kediri Raja, eh. Oh. Ini bagian montor, cék montor di Kediri kan niki ampun dari Gusti Patih. Montor, wajah montor gitu. Wajah montor. Tapi tujuannya ke sini. Nyi sing kéto, Nyi, ya. Ayo, ayo, bantu tap-tap layar. Patih Madri, napi sujatiné tetujon mriki ken? Oh, oh, oh. Mara bener, nah, bener. Mara bener, Bang, pengénggal pragat, wong ngawang-ngawang, bungut nyi, bungut nyi, memeton. Ayo, semeton, bantu tap-tap layar, ton. Siap ibanyi undén-undén Karang Dalem. Adi, aduh, aduh, adi, adi. Ada beliné dini di tengah alas sejani. Mapan beli suba teka uling jagat Dirah Diraja. Kautus olih Sang Hyang Prabu, kéto nyén adi. Kautus olih Sang Hyang Prabu. Ngudiang nika kautus, kautus napi? Kan kunci ini jangan. Sebenarnya sih kéto. Tapi kéné jani sih kéto. Kéné kéto. Nggih, kéto ampun. Kéto. Paling dané Gusti Patih. Kéto kuni, Bu. Jani sing kéné, jani ké. Ayo Pak Polisi. Eh, temedi. Jok nas bojok. Oh, temedi. Kautus olih Sang Prabu. Ngawaliang mriki surat penglamar, kan? Nah, adi tawang nyi, sing ada lén ni pada né Gusti Patih, jani ka nulak-nulak penglamar. Yeay! Kuluk packing, boy. Eh, temedi gongseng, Ibu. Pedih jani. Pedih. Ulun sipas ni, no. Eh, sajan ibu luluh aja dua. Yén kéné unduk ya lo. Pang sing nyai pocol. Dak édéng kebisané. Pang sing ngangal kelemah calon. Eh, Patih Madri cai. Apa sujatiné pelih Gustin waké, eh? Hah? Ngomong ci jani ngomong. Nah, ngomong sama dia. Apa sujatiné pelih cai? Wéh. Ha? Apa sujatiné pelih, eh, ha? Gusti Madrin, Ibu. Apa pelih sang jatlu? Ha? Apa? Ha? Eh. Ha? Eh, ci dini, ci. Coba malu jak cang. Hei. Eh, ci dini. Eh. Eh, bebangkan aja dua. Bareng, cai. Eh. Eh, Rarung. Ternyata nyainé Rarung jadwané. Oh, gumatat gumitit ling Walunata, eh, Rarung nyai. Rarung polon boy. Bang nyai nawang. Bang nyai nawang, nyén karo nyainé. Né, né, perhatian mandi, iya, madagang nang riko menawangi. Ngawag-ngawag nyai. I Rarung sing nawangi nyén. Né, pangot. Bagem nyai mapayas. Misi Aqua nyonyon nyiprok. Polon boy. Bos saut aja, Ci. Tandang, tandang, bosan ni lo. Eh, Madri. Hah? Da waké kadéna makiring nah. Mara waké nak lo aselem kuku waké ngalesem makiring. Dadi kena ci kénkén. Nah. Rebut waké Rarung. Oleh ngarep, oleh ngendi? Ija kena ci. Rebut. Satya, Satya, ada, ada. Eh, Rarung begitu. Eh, Rarung nyai sunal buntu nyai wé. Sejatiné sekitar gelah sing jo lakar ngelawan nak lo. Eh, pang tawangi, dané Gusti Patih, Banawang, nyi nak wani tadi talo. Sing jejeh dané Gusti Patih, biar ci nak wani turun wani. Lawan. Jani mapan kéné munyin nyainé. Waluya cicing singal. Aha. Cara cicing singal. Cara cicing singal polonné. Bobang tidur lagi. Jani pendek ke satu dia ni. Pesuang, pesuang. Eh, mai tohang angkihan nyainé aja lah. Yo, tohang jadi tohang kebiasaan nyainé. Nantang baya, Patih Madri. Sing jejeh. Setondéné wuk jagat Giri Raja dadi pasileman lembu, dadi peguyangan waran. Da waké orang I Rarung nah. Nah, setondén wuk, pondén maguyang lembu cai barak. Da orang I Rarung né. Asal nu ya madan I Rarung, suud madané Kiki. Angké menjadi. Wéh, dijo nimpal ni sih. Adi cang paling né dua né, ben cang main ben kemo. Kéngkén ni né. Wéh. Ijo nyamangi bese. Saya bisa ngeliat. Wah, kuéh, iya tek kita moja. Wéh, wéh, liu sajan munyin nyai wé. Mangké lah enak toh kena kawisésan to. Nah, dia kebiasaan ni lo. Tadi apa nyi bisa? Saksana! Ah, rebut, rebut. Jangan. Pakai lagi. Pas banget. Édé kedrung. Kita berung. Jani berung. Nah. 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 Pan kéntan apa kéntan? Mati nyi mati. Rarung. Hei! Patih Madri. Hei, Patih Madri sai. Mara bisa nyolek-nyolek tain belek ke ci suba sombong. Mara bisa nyolek jit ke ci pengaku dua. Nyén kadén ci Rarung. Nyén kadén ci Rarung. Jani toleh penadian waké. Toleh, toleh kebiasaan Rarung, eh. Rarung sida ngrana sika nguncaran japane sandi. Saksana. Pedadi apa ini? Otot, otot, sampun bicara wakina. Wéh, wéh, ilang, wéh. Wéh, makebar, Rarung, makebar. Dak dadi paksi. Aduh, kéné kawisésan Rarungé. Ayo, Nana. Yatna, yatna, Gusti, yatna, yatna. Kéné, kéné kawisésan Rarung, Gusti. Sing nyidang ngalah ia. Little Jarot, welcome Little Jarot. Kesaktian Ni Rarung niki, Gusti. Mangkin dia jatuh kalau Cokor I Gusti. Nika Putu Bagiana nggih paksinya. Ada Gusti niki. Wah, Rarung ya. Eh, Rarung saja, Nyai, wéh. Ulang tahun, Bli Su. Paksi raja ya. Eh, saja, Nyai, dueg. Dadi gruda, Nyai, dadi gruda. Nanging Yayat Eki natan begini. Nah, né dadi Gusti Patih. Natan rempeg kiwa. Beli Putu, mantap, mantap. Sing makiring. Natan mundur setapak sira raden. Sing mundur, sing banyak. Mangkelah enak tanang larata. Jani bo, tanang. Sasana. Kepada Man Gusti. Majang, nika majang. Busuk. Apa? Mesti nancap gitu. Awira ya tak. Bae, ngengkok, Ki Rarung ngengkok. Angin mangkin dan pirang bunga mustaka tuh. Sing buangan pegat baong aja nih. Saksana meja. Saksana. Mangkin sampun Gusti mangkin. Yang padam Gusti, padam, Man. Nah. Ya. Nah. Ah, bangko. Wah. Lah, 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 lah. Ah. Bangko. Oh, nah. Yén kadare dadi Gusti Patih. Yén ane Gusti cai. Macam-macam Ni Rarung. Mara tak bisa makeber monto. Bisa makeber monto. Adene jejeh dadi Gusti Patih. Aja. Yeh, kan malu. Apa nih, apa? Aduh. Apa? Getih apa nih? Weh, getih Rarung ya dadi paksi. Langsung kesan baong nih kena dadi Gusti Patih. Nenen malu nih, cepet jalan. Beli Putu posisi di mana ini, Beli Putu? Tadi mai receh nih, Beli. Dane Gusti Patih di jone, Beli. Menyala, Beli, itu menyala. Aduh, sangkalo, Beli. Sangkalo. Eh, jangan. Aduh. Kaden jange Rarung mati, Beli. Punapi, punapi. Aduh. Eh, aduh, sangkalo malu. Tangkil, tangkil, rendane Gusti. Uning, uning, rendane. Jadi, jadi, ring, ring, ring. Rendane kaburian, ring. Yatno, yatno, Gusti, yatno, yatno. Jalan bliring, iring, nane bliring. Kan mriko kan, no? Cuman mriko kan, no? Bapak Pecalang dah boleh di bos. ya, uyang-uyangné. Kami si ngorok tuh. Oh, ya, uyang-uyang. Nanti uyang, ya. Tadi pulang, pulang, jaga-jaga gitu. Wih, marantai. Marantai. Kameramen selalu kerauhan. Sampun, sampun, tan bani tiang jero. Inggih duka yang tiga matur, majeng ring Ida Dané Prabu Banjar. Sadurungé Sang Lampus kapendem, titiang nunas Ida Dané sampun budal nggih. Lantur titiang matur, inggih pamargi malih jebos, riwusan rauh ring sétra, mangda Ida Dané krama adat. Siap, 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 Bos. Nggih. Nggih, galah katur malih jebos. Riwusan taler mapendem. Ngiring, ngiring yang belum follow. Ngiring di-follow dumun. Sang nuénang karya mangda prasida mararesik ring sétra. Nggih. Nggih, suksma. Ayo di-follow-follow dumun. Suksma, suksma, semeton. Lancar. 40.000, hampir 50.000 tuh. Indik. Coba spill tengah Terajang, wih. Terajang. Apit ko beli. Segara, rara. Oh, jani, jani anu sisia ni, oh, sisia ni anu itu, tanda. Sisia. Baru kumpul, Pak. Oh, ya, ya. Itu traktak nah, rika ro, di depan traktak. Nika watangné di bawah. Segara nggih satu. Ini matanem ceritane. Oh, Kung Pipi. Nini wong ketekaning anak larung. Lah, watek para sisian ku prasaba. Nah, lo, lah sisian-sisian adin mau aja apa kejang lo? Oh, mai, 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 lo. Dong Dewa Ratu, Ratu, yang ibu. Suksma, Lampung Adet, lagi rayu, makasami. Sampun wénten watang matah niki, Ratu. Watang lanang niki, Ratu. Nanya kaya rong ningani. Ai nggih, titiang. Apa nana wus awon iku? Lah, enak kita aja. Ai nggih, titiang makan ngiring, Ratu. Sareng, Ratu. Wonten para sisianku bersama. Lenyap! Leni puyang lalu waksi sebuah. Nah, sisian-sisian iku wajah makejang, lo. Lenyap! Reh, makena kawisayan. Reh, kebisan ni jani. Dadi apa nyi patutne bisa? Wong sahananing ancangan sira paduka betari. Ah. Wah, para rerencang Ida Ratu Hyang Betari. Jin setan. Dedemit kamang buta pisaja. Berangkat. Lah pada pepareng. Wada dali. Wadya sakura sajamas. Wad semananing setra Gandabayu. Para rencang sami. Mriki, mriki sareng Ratu. Niki wénten watang matah anak lanang Ratu. Maring purwaning désa. Iya, to buta petak lagi. Iya, to juga maring daksinaning désa. Buta apa-apa lagi. Sampun. Iya, to juga maring daksinaning. Buta ulun sekar berangkat. Wah, ketekan maring utara. Buta ireng berangkat. Desti. Iya, to juga maring manggil. Buta tiga sakti. Buta manca wada. Berangkat. Madularan sang cucu. Dadah, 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 wangkéné lo. Kéngkén demi nyinggung jagat Giri Raja, pang dadi pasileman lebu, pang dadi paguyangan warang. Antos, satondén wuh jagat Giri Raja. Da nyén mawali mai ka jagat Giri Raja. Oh, langsung tandang ke sentral. Oh, itu langsung. Lawak nih, lawak. Anis Cabis, terima kasih, Bu Anis Cabis. Bisa, bisa. Habis. Iya. Siap. Penghuni lain, terima kasih absennya. Ayo, ayo, Sultan, tembuskan tap-tap layarnya 50K nih. Swastiastu, penghuni lain. Surya. Niki ring Pengembungan Bongkasa. Luar. Oh ya, kamu. Itu YouTube ya, itu. Luar. Yeay. Aduh. Aduh. Baca ke batis. Ah. nih. Jangan, jangan, jangan. Wih, ini mara hebat. Tepuk tangan buat penabuh. Jani tumben gamelan bondres kendang makeber. Wih, keren, hebat. Tumben ngatur ayah di Banjar Kemung niki. Di Banjar Pengemungan. Napi kabar niki sareng sami, becik? Becik. Jejeh, jejeh bayu mana. Mara kal pesu kerauhan sisia. Ya. Ibu ané gedé, ané mokoh, da sing ada ngisi. Sisia onyang magarang ngisi. Méh Ratu. Dini ba luar biasa. Ring pura melanting, karya agung ngenteg linggih, melaspas. Tepuk tangan dong, luar biasa niki, hebat. Dija ngalih tingga tegehné 100 meter. Uli kuda raga bengenah. Ni mara de, calonarang keren. Dekorasi mantep. Mih. Hebat. Dagang saté lais. Wah, ungkus telu. Mih, ni mara hebat. YouTuber Pesona Bali. Hei, keren. Mantap. Sing ada sinyal, cang mabalih usang. Aduh, hebat. Ngalih sebet bayu sing mana. Yén sing timpalé nganggé ngatur ayah, mriki sing ngidang sebenarnya. Sebenarnya titiang niki ada jadwal ke PKB ngayah jani. Yén sing calonarang Ida Betara niki masolah sanggar gabos tiang sing ngatur ayah mai. Tepuk tangan dong niki. Hebat. Tiang sing ke PKB karena sing oren masih. Meh ibu ada kok. Meh kedék boy. Meh jegég nih. Meh mokoh nih. Bu balap kedék tidur kak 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 kedék cik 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 gitu. Aduh, tapi tiang nak ngatur ayah niki. Ngiring Ida nak lingsir titiang, tiang ngatur ayah mangkin tiang siap sing mabayah. Nu, demi calonarang gabos, tepuk tangan dong paling besar niki. Men ngatur ayah niki ngalih kesempatané ké wah seken niki. Tiang sing nunas sesari, sing nunas pipis, tinggi kele. Di suwunné biasa gitu. Nih ada ya pica tunas, sing ada nagih gitu nggih. Biasa. Karena tiang pergina uli joh tiang niki. Upin, welcome Upin. Nih, Paman nih ngatur ayah. Kalau jadi usan nak ada bangké-bangké di sini nggak undang-undang adi, undang adi. Apa? Enggak nih, Bang Kasem nang kaja. Jin, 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 ha? Bang Tawang, oh. Segera. Dia bukan saji. Wih, DPR mau balik calon. Ring pengembungan Bong Kase niki. Sebetul gini. Apa ngajak lu? Aduh, Bang Tawang ke liak pengembung nih. Sing ada nak undang-undang nih nggak. Nguntul luung bangké nih dulu meh. Bangké muda, masih muda. Terus pak-pak kan tarang angkas jit gitu. Sing jit nih sing masalah nih genit nih, Pak. Tapi Bang Tawang ke liak pengembung, liak pengembungan. Sira ya inan sakti, inan liak dini di pengembungan. Yén mula sakti, mula wisésa, titiang. Uti, titiang udah tadi, udah tadi. Warung lah panak cenik dua. Yén wisésa, yén sakti, liak. Liak. Baru kita apa pesulian. Liak pengembungan, yén mula ada sakti, wisésa, seken aéng, pengliané, binyep jaga tiang dajané. Kelklot laku mulih. Ada seken wané nih. Liak ulu-ulu. Pang tawa wané, Mas. Sing ida nak lingsir ngisi sing bani sing undang-undang ini ya. Loh. Edit tuh, edit, edit, edit. Edit lah. Kan wong lah pernah. Aduh, nak jani apa dadi orang pejejeh perwanen-wanen kan? Mbak Nana, terima kasih, Mbak Nana. Ni dauhné orang tenget. Jam 8 mesuung ini. Jauh. Tapi sing paksa dijan ngatur ayah ni. Tiang ngelah timpal di Sengeng ni. Sekarang niki megamel lah. Sing dadi kakak-kakak kacung sekenan ni. Wéh! Sekenan megamel. Masuk YouTube ni. Silviana Dewi, terima kasih. Mana kali tamu ni? Baru sudah live. Sekarang iya, iya, Mbak Nana. Tamatan SSN soalnya. Sarjana seni nungkak nih sekarang. Ya. Ya. Sekarang wi, sekarang wi, menyala wi. Hei, ayo. Pak, segera Pak Bupati. Rian Jos. Welcome. Halo, Be. Eh, Be, Be. Ini kade tuh. Salam sama Open. Ya. Suksma Beli Wayan sampun mampir, Rian Jos. Yo, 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 yo. Suksma Pak Yan Jos, terima kasih. Likunya Gék Kiki sama Désa Rai Pangot. Seger-seger bayuné kok. Gamang Tukad Bali, orin jep. Nggih, Gamang Tukad Bali, nggih, nggih. Ulang, ulang. Itu kena nyangsel sebenarnya tuh. Aku lagi jalan, Ci. Ya. Duta Kabupaten Badung nih, Ci. Gamang Tukad Bali, siap, siap. Berarti ané nyentana tuh tawang kan? Manglé, manglé. Nu masih tuh. Kak Kin Kin, terima kasih absennya. Terus gini, koyong bodoh. Sing layah pasang ya. Yuk, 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 yuk. Awo, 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 awo. Kembali tadi kali ini. Yuk, yuk. Eh, tinggal kaki. Oh, kan beleh kita, beleh kita sebenarnya. Kalau pura-pura benah gitu. Ya. Terima kasih, Kak Kin Kin. Sing layah pasang penabuh. Eh, eh, ya. Ada. Jauh cari jauh, jauh. Aluh ji nak kerauh ini soalnya ji. Mara di belakang dah koncan jegég je penari sisio tuh. Iya kan? Kayak berapa nomor WA-nya? Ya. Langsung itu. Kerauhan langsung. Coba. Engkén. Au. Rep kijo sebenarnya niki. Ya kajo. Rep kajo. Cek kajo eh. Tuh. Rep kajo eh. Bu. Nih. Ah. Nih. Swastiastu, nggih, Bapak Giri Prasta. Tawang, Ci. Mana? Tuh, samping gong tuh ibu tuh mara ya. Bu, wih. Mantan menteri. Menteri apa? Menteri Kelautan. Apa tuh? Ikan pausi. Eh. Oh, ini baju kuning tuh. Oh. Keren sekali ibunya nih, Kang, eh. Bok mesemir nih, Kang, eh. Maaf, Bli, Mbak Nana pamit ya, Mas. Bok mesemir, sing dadi siap, siap. Onyang semeton. Semeton. Semua sudah mampir. Itu udah pasti keluarga mau balik tuh. Licin. Tuh, di daja-dajane. Licin. Tuh, di gong tuh, ibu-ibu tuh, keluarga tuh. Keluarga engkén. Keluarga besar. Man? Sana berat. Ya, ci mula otak. Botol di samping gong yang gedé-gedé saja tuh. Di kursi plastik tuh ibuné negak tuh. Iya. Yén ngentut di kursi plastik, brrrr, ke kursi plastik bergetar. Ci, kenapa bisa ci ngonto joh né ibu-ibu tepuk ci, cang sing ibu-ibu sing tepuk cang. Karena tuh cang demen nepuk. Ya, cang sing ibu-ibu minimal né gék-gék cara né, malah tepuk cang né, né. Halo, gék. Halo. Halo, Korea, Korea, gék. Korea. Siapa adannya? Apa siapa? Hah? Yeni. Oh, biasa kan Yeni. Yeni biasa kan, jam. Kayaknya kenal ya, Yeni udah kuliah, kerja apa jadi pemangku? Hah? Mangku? Oh, pantesan nggak pernah dugem, nggak pernah ngerokok, calon mangku istri ya? Jadi sekali Yeni udah punya pacar? Udah nikah? Ya. Iya. Ini tiga sekali ya, luar biasa. Ini mana penonton keren nih, Pen. Dijane keren. Ini penonton kompak luar biasa. Ini tepuk tangan buat niki semeton sareng sami riki ring jagat Pengembongan Bongkaso. Pengembongan luar biasa. Ini kompak penabuh dini matendang luar biasa di muka né lanang-lanang di muka né jegég-jegég, punuh jegég-jegég, go. Né jegég-jegég, punuh jegég-jegég, né ganteng-ganteng, punuh ganteng-ganteng, né jelék nyebar. Dueg. Umut ye. Nggih. Dini sing ada nak jelék. Semeton niki dueg-dueg. Dueg apa? Merasa ké jelék lebih baik nyebar. Udah nyebar. Yang mapunuh ketara jelék. Dan majelék, dan mapunuh gitu. Siawat sih, Bang. Saja nih, bapaknya apa pikir sebenarnya, Pak? Tapi pikir Bapak. Sabar, Pak. Ya, sabar. Pasangan nomor, Pak. Tapi pikir, nomor, Pak. Pinjam. Ya ribet ya sana pikir nih, Pak. Ada open ya sini pasangan nomor. Sabar. Niki, Pak, tapi kedék, Pak, sebenarnya. Weh, nak berbalik lawak kini penjual. Ini mana keren Bruno, ketua STT niki. Suksma, Pak Yan Jos, suksma. Swastiastu, Bapak Ganjar, nggih. Terima kasih banyak. Putih, Bok, ini putih, Bok. Kuda mangkin yusa, Pak. 50, ih, kayak 49 loh. Bungut ci beda ben diban. Tapi nu seken demen walaupun lingsun tetep demen nonton aden. Keren nggih ketua STT niki nggih. Weh, ketua STT. Ketua STT. Demok demar aja, weh, kalau ngeling. Bebek, terima kasih infonya, Bek. Nggih, Cen. Waduh, duh, duh, langsung ngucap. Bongkar-bongkar tuh. Nah, lén ngoto, lén ngoto, tuh, nak tinggalan di pak-pak dini, nak tinggalan. Oh, di kursi plastik tuh undangan nih? Undangan. Oh, keren, kok kursi plastik. Ané gelem-gelem rika gitu. Keren saja. Gelem kan? Mana sih kotaknya? Nah. Yén kuang ibu saté di kau nih. Ini sangeh nih kau. Ini ben manis semang bé guling, dados tambahan dulu kami guling. Ya, dah. Apa cang ini ki? Ada gitu. Saya liwat main tuh. Oh, gitu. Ini buka-buka nih. Ini kan paling soleh, oh. Soleh kan? Penabuh. Oh. Kang kunangé dongkang. Ada dongkang? Katak. Katak, ada katak. Ling pidan nu kita potongnya. Pidan cenik jani, oh, nyak bedongkang jani, begede jani soal. Oh. Nyak dongkang jani. Adi sing nganten cinen tak? Bang nganten? Bang nganten ya? Bo, tawang ci panakné? Yén. PW. PW. PW katak. PW kodok. PW kodok. Oh, pengantin ya, gua katanya konden. Cang ora konden. Makan ini contoh tunangan encen nih, banyak dong orang pengantin asal sing percaya cang Yuni masa pengantin ini. Belum ya? Belum ya? Cekek sekali ya ini. Tidak, bukan cekek saja. Cekek. Tuh cekek ini cara Korea. Ya, ya, ini Korea yang cik korengan. Itu beda nih. Beda nih. Ini kerauhan tuh apa yang baju kuning tuh? Oh, katanya. Oh, di belakang baju kuning tuh masih jegeg, Cici. Waduh, tuh baru Korea tuh. Tuh tunangnya, tuh tunangnya, Gek. Apa yang tunangnya, Gek? Ya. Masih peduli. Pacarnya? Benan suud. Benan suud. Suud tadi. Maksudnya suud petunangan lanjut nganten kita beli ya, nganten ya. Kalau nganten resepsi ngupah lawak ya. Oh, dia ngupah lawak? Ya. Mayah tapi ya. Sing gratis. Apa? Dia. India. Oh. Deken. Saya ngerti jangan bahasa apa tuh. Sing. Ada peramal India. Deken. Tanggal 29 ini orang kiamat, tapi cancel. Cancel. Kiamat, bumi kiamat apa iya mati? Tuh baca sing ngerti. Sadu. Ada ya ramal. Ya. Jang. Salam dari Jakarta. Dot kenal aja cewek di cara Korea tuh. Ya. Halo. Siapa adanya, Kak? Halo. Kang Pala. Halo. Tergantung alur cerita, Sorry, sorry, sorry. Bisa sampai jam 3, bisa sampai jam 4. Ya. Lék-lék simbuh mé. Kita lagi. Ngidang. Bungut ci misi raab. Ayo, cewek. Gék. Gék, gék. Ini nah Yeni, ini nah Yeni, ini dibuka. Ya. Oh iya. Yeni punya Instagram? Enggak. MiChat punya. MiChat. Adi kan. Woi, apa MiChat tuh? MiChat aplikasi cara web WhatsApp tapi MiChat. Sekali. MiChat itu sing pelih, MiChat itu untuk chattingan ya. MiChat itu untuk chattingan tapi ada kelebihannya. Apa ada, Bo? MiChat itu ngidang untuk madagang. Madagang. Madagang makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Weh, cai. Apa? Tadi orang itu di pura nih. Ini orang di Indomaret nyén. Cing orang kéto warna ayu-ayu nih. Sing makanan khas Palembang udah empek-empek, yang jajanan khas Bali sing empek-empek. Apa? Laklak pun. Ya, ya, ini ya. Ya, cantik sekali. Ya, ya. Jadi Instagram Aa ya, cari Udi Sengeng ya. Apa tadi? Sengeng. Udi Sengeng. Ada ancang Sengeng. Ada ci Sengeng. Sengeng. Ada ancingnya. Oven. Dengar di Instagram. Sing. Apa? YouTube. Lah YouTube. Lah. Di jo. Di WA. Di YouTube di WA. Di WA, share-share WA. Sing YouTube tuh di Facebook. Oh, di Facebook. Aja, ini ya kan. Yeni, halo Yeni. Wih, Ratu Betara sesuunan titiang sané malingga-malinggih riki. Ida Betara Ratu Sakti, Ida Betara sesuunan melanting, Ida Betara sesuunan sané malinggih riki, Ratu Betara Dalem. Engkén. Niki ngelon priang Ida Betara. Ngauh tuh ada, nih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Ratu Gedé Sakti, Ida Betara sareng titiang. Yén titiang dek nglakuran Yeni di sayan, ajak tiang ada Ratu Betara. Sareng titiang Ratu Betara nggih. Engkén. Kesayangan cai. Man? Sing bang cang tuyuh. Adi kéto? Nyakan sing bang. Adi kéto? Kari, kari. Ini lacur ki bahas nih. Tapi Yeni tak lihat kayak temannya Aa di kampus loh. Eh, sombong. Eh, Aa sing terima. Sombong, Cé. Aa tuh panggil zaman jani, Gék, zaman sekarang 2024, jani manggil cowok tuh jangan bilang beli ya. Panggilnya Aa. Ini Aa, ini Ee. Ya. Mut jiwa ngamah pes lengis masih Aa. Perbedaannya biar jelas, ada yang Sengeng. Sengeng panggilannya Aa. Open Ee. Tadi gitu. Aa, Ee. Bang beda. Kalau Yeni panggilannya karena dia cantik, panggilannya Ii. Udah Ii. Biar bisa Aa sama Ii nanti Uu, Uu. Usah. Tadi usah. Bro, nih, Uu, Uu. Uu itu istilah. Istilah apa? Cang jak Yeni ngorta. Pas pekelo ngorta kan makokohan. Oke. Itu ya. Kayak temannya Aa di kampus. Sini aja kuliah. Pernah kuliah? Enggak ya? Oh, beda berarti. Ya, dagang tuak dah nih. Sing karena tiang mangkin kuliah pas persis cara Yeni timpal di kampus satu kelas. Hah? Satu kelas ya, cang persis. Jurusan apa, Ci Bidan? Cang kuliah jani. Hah? Cang jani kuliah di Unud. Wih, keren. Di Unud cang kuliah jani. Jurusan apa, nih? Jurusan Warmadewa. Eh, kan, Cak, cang lah, sini. Kan. Warmadewa aja Unud tuh kampus sing jurusan, cai. Sing artinya jurus pidan cang kuliah di Warmadewa, jadi kuliah di Unud gitu. Jurusan apa, Bidan? Jurusan tiang mangkin, jurusan yang kuat. Kuat? Tahu. Wih, jurusan kuat. Kuat. Tukang bangunan. Sing jurusan mental nih kuat. Mental nih kuat. Tahu. Apa tahu? Akuntansi. Akuntansi. Jurusan akuntansi. Apa nih kuat? Ada artinya. Oke. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Menyala wi gitu. Sing menyala. Oke. Meyeh wi. Mekudus wi. Sanggah juga kita wis nih. Apa tuh? Kebakaran wi. Buan. Tuh ada akuntansi jurusan cangé. Tuh jurusan. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Tuh kuat. Kuat. Wan tadi ngeling. Mana telun suruh jak tunang cangé. Ini alih. Ya tuh bapak. Orang ini cing alih. Eh ya ini sekan nih, baru putus cinta loh. Sekan pan tiang nak mara satu minggu yang lalu tiang putus cinta niki. Wih. Pas sekan sing modus sing sekan nih serius serius. Pada satu minggu cang suruh Sekan nih. Tap-tap layar semeton. Sedang mangkin niki tiang sedang lagi galau, lagi broken in my heart gitu loh. Apa namanya? Apa tuh? Broken heart. Hatinya hancur artinya. Wih, sombong dia. Sekan dia satu minggu lalu putus cinta. Suksma. Nah, kan dia langsung berjanji. Janji ke? Setelah dia putus cinta, dia langsung berjanji. Apa janji? Cang kaseng tain yang nganggo sandal. Sing tain yang nganggo sandal. Sing tain yang nganggo sepatu. Hah? Sing tain yang nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Baca. Open dan sengeng. Sok, kan? Mana apa, man? Ci bani-bani di bumi, kan? Bani ci ngangor ke Pengembongan. Terus orang suapi, wi suapi, jadinya kebakaran sekan. Ada sekan lagi galau. Bahkan kalau Yeni itu dia cantik sekali pokoknya. Jadi, jegég. Cara Korea. Ya. Berarti cocok aja, Cang. Ada kata. Cang bisa bahasa Korea. Bisa, coba tes. Ya, hai Yeni. Halo, ih, katak pasti nawang. Ya. Ngajak jamu Cina, jamu Korea tuh. Cang orin. Ya. Halo Yeni. Wa an tan ce. Wa an cing ce, wa an cing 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 cuo. Itu bahasa Korea apa bahasa Gamang tuh? Eh, dia kan ngajak tamu Cina. Korea apa? Bahasa cing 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 cuo cuo. Ci artis nawang. Eh, penabuh memang bahasa Cina tuh kan? Korea. Cina. Penabuh main game. Cewek belum ada wa an tan ce, wa an cing ce, wa cing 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 cuo. Cewek gitu. Oh. Ya cowok kan? Len. Ikan. Wa an tan ce, wa an cing ce, cing cing. Yang mau misi cing tuh yang sing Cina, Thailand gitu tuh. Cing. Oh, Cina tuh yang bahasa Korea sing gitu. Bahasa Korea kéné. Jauh di belakang. Annyeonghaseyo, yan ci anyang-anyangan gitu. Dia nggak punya, udah nggak minum arak sebenarnya. Ya, adi gacor saja tuh. Lebihan bruto. Aja nak gitu, yang penting mangat. Nggih, ring Bongkasa. Das selamat niki, ampura niki, das selamat. Gara-gara niki. Das selamat. Ci das selamat. Apa das selamat? Das pelih gitu, eh. Pelih kan? Lek-lek delon tu lagi bercelam. Yang das itu ngigel baru delon di dalam. Berapa ada itu daging-daging itu? Oh, nunas wedang dia nika wau, ternyata sing itu nang upah bondres. Agak sing nunas honor dia nika wau. Makan mai. Das selamat. Niki sing jemput tiang, Bu. Sing orang, aku Google Map. Sing orang jemput cang ke Singapadu. Wow! Iya, ci jemput. Di semua. Sing ada. Niki tak segan, niki dia nunas wedang, lo doang. Pelih telak dia tu, no. Eh. Banjar apa ada tu? Banjar Kamang. Banjar Kamang. Banjar Kamang. Eh, itu singgah dauh-dauh ni. Iya tu. Tu udah dagang baju jegég ni mantu ni. Si cing orang jemput cang Singapadu sing alih-alih ci cang. Itu cang nunas wedang. Maju, maju, Beli Adit, maju. Bidan jegég. Yes. Nika ampun diedit nya, tolong diupload banyak, Bang. Yes, yes, bungut nika kurang ya. Lah, bungut cek. Aja nih. Ya, cang, walaupun upload tuh sing mungkin gak yes bungut cang kurang cang, eh. Biasa kayak biasa. Salah kurang endo. Nah, edit. Belah dulu, hapus. Gedek tuh demen tadi. Nah, lek-lek itu wedang kopi mah di Banjar Kamang. Aja. Ci orang nyebut cang Singapadu sing alih cang. Cang mau ngalih. Iya. Ci sing ada tekau. Dija ci ngalih cang? Di muka rumah ci, eh. Muka rumah cang dija? Di Senguan, di dauh-dauh, di angkol-angkol. Ci lah rumah tu. Angkol-angkol rumah cang ni cén. Benar cang ngemput. Angkol-angkol rumah cang ni cén. Ini di uang tu, di angkol-angkol cang di itu dengan dia ini. Di angkol-angkol ni cén. Kudo maju angkol-angkol. Umah ci di Ubud, kudo misi angkol-angkol. Di Sayan besik. Dini, jaro dini, onyang besik misi angkol-angkol. Oh, besik angkol-angkol ini. Ah. Beda, melen jak cang. Wih. Iya, yang ngalih umah cang di Singapadu, nak aluh sebenarnya pan. Aluh apa? Oh, ngalih umah cang, eh. Uli kangin srek idang mecelep. Uli kangin idang alih. Uli kauh idang mecelep. Uli kajauh idang mecelep. Uli kelod idang mecelep. Sabar, sabar, Gusti Ayu, sabar. Kada cacing lah. Ngomong lah gitu, nak di Singapadu lah gitu. Udah kan? Prinsip hidup ada nih. Apa? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Mereka. Mereka ada tuh. Eh, ubi kerupuk. Ada yang ngalih. Nakal, nakalnya karo gunung ben mani. Benar. Binyak. Binyak. Nah, orang ini san, ngalih-ngalih. Nggih, astungkara sampai puput. Topeng di Sayan pang telu mai ngalih gaé, ci. Ci uli ja. Sudah Sayan sih. Berarti ci badah mai ngalih gaé. Sengaja aja. Lah, ngati ke ci pan gumin ci, Pak, Selat Tukad gumin ci, ya. Betul, Pak. Ajak gumi Bongkaso nih. Terus? Mai ci ngalih gaé. Ayah. Ayah engkén. Ngalih gaé. Bes pongah kita adanya. Bungut, ya. Mana engkén? Ngayah. Ngayah engkén. Ada pica punah. Ya sing ada. Agi. Ayo dipolo-polo dumun, cang ling jong, tiang saking Singapadu mriki, kan ikhlas ngayah. Apalagi kalian gabos kan nelpon langsung. Sekan. Langsung telepon kan kalian gabos beli sengeng. Ngayah nah di Pengembongan, oke siap, gitu cang. Idang, Ji. Takon cang kuda budgetnya sesari ini sekali pentas. Do mikir sesari kita cang, eh. Sekan, do mikir honor, do mikir sesari, do mikir bayaran, tiang memikirkan ngayah, kan sing mikir honor. Adi gitu. Ujan cang mikir honor kan, boy, ada nak mikir honor aja. Dah patut. Eh, yang ada tunas, ya sing ada antiang. Antiang pang kanti ada. Apalagi ngene gedén baliho, masa sing ada lebih kan? Joget saji. Nggih. Menyala tuh. Slopi. Jag, ci marone. Mungkin. Makudus. Makudus maksudnya engkén? Ada perlombaan barong di PKB. Nggih. Ci terus dengan cara latihan. Ci milu. Nggih, ini tahun lalu cang bareng. Hah? Tahun lalu cang tuh. Sebenarnya engko dini apa? Koné ngatur ayah di PKB. Ini tahun lalu ba cang nyén pidan tuh juara satu tawang ci nyén. Itu gitu. Cang. Ci. Cang juara satu. Wih, hebat, Ci. Ih, juara dua cang. Oh? Juara telu cang. Adi onyang, Ci. Di dia aja lomba. Stres, Ci. Pas yang kalah kan di dia lomba ada gitu. Ci. Ngai-ngai gitu. Nah, emang kene, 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 kene. Untuk ini? Oke. Apa orang ini? Sing ci bas juari, ci bas pongah dan itu. Hah? Nonton gitu. Ini gek boleh yang HP, ci. Pasti ngalih Instagram ci tuh. Gek kacamata tuh. YouTuber, gek YouTuber. Download nanti Instagram aku ya. YouTuber apa dari sini? Download. Dari pasar. Udah main. Udah main. Ada hubungan nggak main? Oh. Banding mau balik muka pakai kacamata berarti gek nak duweg pen. Gua apa? Yih, yang dija-dija ya nak duweg tuh simbolnya pasti kacamata. Kacamata ini. Yang nak pakai kacamata berarti orang pinter. Oh gitu. Tahu benar semakin duweg gek tuh sing bawa kacamata ngono. Kaca apa? Kaca spion ngono. Kaca spion. Bapak niki dua kacamata ngono. Nih, di konsuling di muka nih duweg. Nih sing duweg nih. Eh, masa sing nak kacamata ada duweg coba nang. Oh, uli jenang bebelok. Siawan, Cing. Jadi duweg kan, Cing. Mana iya penabuh orang sing gitu bener tuh. Ini dia. Sama. Sira ada nih. Dodok. Lo gitu-gitu kan dari kata dodok, emple kan. Siawan, Cing. Lo gitu-gitu ada anak di sini, Pan. Ya, ya rusak, nang ini apa? Apa? Eh, nang ini. Apa tuh? Si Marcel servis. Bukan, bukan api. Ih, dia nanti nawang cang sing nawang. Tadi kan ini sing nawang, ci, ini nawang. Jelas ya. Cang saya nangin. Eh, belah perlu, Cik. Kalau melalui. Itu tuh. Biar kamar. Eh, becang bekem. Cina kuliah cang mai bareng, ci mai cang kemo bareng, ci kemo. Terus gitu. Eh, gumi kerupuk. Eh, cang masuk pagi, mani. Gumi kerupuk. Cang nak sak matakon misi dulu kan ini. Misi dulu ini. Oh, misi nang ayam cang dari dulu. Tadi saya teko-teko ya. Jani mau jago-jago. Au. Tak sing misi gitu, misi dulu. Jero aku. Jero aku mereka dulu tuh. Dan jero aku jero das dulu kan. Siapa? Sing. Woi, sing gitu. Maksudnya? Maksudnya kan? Gawang ini cang. Udah jero aku udah jadi dulu. Bisa nasi tiang sing padu sesuwun dulu. Nada jero mangku pun tapak nyolah kita maksudnya. Mbah bungut ya. Ah, sing jero ci celuluk ci. Eka Kartika, terima kasih. Nah, celuluk oleh gawe di hotel engken. Apa tuh lagi hotel ke celuluk narang si buung, orang hujan geripis bawa buung. Ini ketak rangdo situ. Betik hujan bawa buung rangdo nang ikan. Sing masalah ketak. Mana apa? Buung gambar lebam sih ya. Ya, Widik, terima kasih. Ya, Pak. Hah? Buung terang narang. Buung. Dah buung. Cap kaki naga, terima kasih. Pesurang noleng di kene, leng di pos kamling nih kene nih. Bingo. Yudip, terima kasih, Yudip. Surang dong langsung. Bungut sih, jari jaji, jari jari. Eka Kartika. Apa tuh? Senang aja. Sing latih. Tuh, si panak, jangan dua mengenai. Saya senang banget, kita paling yang kita tahu aja yang kene kan. Kita bikin romantis gitu. Tuh, ketawa jari ja. Tapi yang celana rancang nak jejah pan sebenarnya. Jari ke? Jejah sama apalagi misi lighting kene. Si tiang di Singapadu nak waktu ada bulan lalu celana rancang jejah yang misi lighting kene misi konslet pan. Di kene? Konslet listrik di Singapadu. Di Senguan. Di Singapadu di jauh-jauh itu pura dalam jatuh. Hah? Kene misi patuh misi apa namanya? Tinggal. Tinggal kene rangdo tuun jadi. Tebak kan patih. Iya. Patih pesu. Wah, saksana rangdo sini turun. Terima kasih, Kak. Turun rangdo ya. Hah? Tebak ke rangdo ya. Iya. Tebak kan patih. Saksana tebak ya. Mati. Eh, bas keras iki semenit. Tebak. Masaut rangdo ya. Iya. Aduh. Ini merangsang gitu. Suwun masaut rangdo pet kengkeng kaden listrik di Singapadu konslet. Ah, blek peteng dedet. Sakti total. Wong calon. Terima kasih, Kak. Onyang bingung di jora kurang dosen tepuk nih gitu. Gila. Di Pura Dalem misalnya peteng dedet di jora kurang dosen tepuk pan. Saget begitu di Pura Dalem di tengah pemuun itu. Au, begitu di Prajapati nih, di Pura Prajapati ngeneh kuning. Biar. Biar. Srek. Konyang jejeh panjak. Konyang negak. Rencang nih. Nih boy hidup sesuwun dari tedun kudiang macam ini kisah nyata niki. Biar kuning srek ke panggung aku tawang siapa? Apa tuh? Rangda ngaba serongkeng, Bang. Menyem si Rangda apa ngaba serongkeng? Nggak mati lampu kan Rangda, biar galang ini pakai serongkeng gitu, Bang. Cingki. Men gitu itu. Berangkat gitu tukang ranan si so tadi nyenering langsung cuma Rangda. Nah, kalau gitu nya jejeh cang mukanya. Terus narang cang takut-takut sebenarnya. Apalagi misi geribis-geribis hujan itu takut cang. Tadi gitu. Ih, waktu itu masih bangki-bangkian ini jangan di panggung. Ada nak ngundang gini misi hujan geribis-geribis dingin gumi ya. Tukang undang, tukang undang kene langsung. Sira sane wikan-wikan niki durus wenten bangke matah durus cendong. Aos ret. Hujan ngeripis kene bangke karena dingin. Asik. Bangkes bangke nyata ada sekan. Sekan. Berarti sing sakti bangke. Ternyata bangke undang liak bani Adi Adrian. Welcome bin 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 balik nuna macet. Tapi cang ten. Ten iken. Suud undang-undang. Oh? Langsung di Arisanti. Apa tuh? DB. Batangnya sudah lewat. Ci man DB nih. Man. Kuda ci mayah rumah sakit. 3 juta. 3 juta? Ah, nggo BPJS. No. Nggo BPJS. 3 juta? Hah? No. Udah no. Bes jabo aja sakit gitu. Sombong sih. Sakit apa Cares nih? Ya bes sakit mayah 3 juta bes jabo. Oh, sorry, sorry, mara nge-lag. Tingkat tinggi, ada sinyal. Leper, jantung, stroke gitu nah. Kena cicang bangka. Nah, sungkara. Cincin, cincin. Men saja men. Nah, bos gumi kene kakengkenan. Si udah orang gumi. Men ada nak seger duniane benyep nih mati. Sing karuan apa kadang ngalanang. Mau jago-jago. Mau jago-jago. Lagi culuk culuk. Selalu culuk, Pak. Kan, kan. Pak, tadi culuk sih, Pak. Kan Pak Ketua KSTT. Iya. Mau Pak, ajak dua mesti saya ada gaya mesti. Saya ada gaya orang Cina yang gaya. Kene pandang mula bumi kerubuk. Ini apa pengawanan gumi cara jani? Di jalan iki. Cang jejak pancina. Di depan pura. Ini begitu. Sing suwut-suwut. Ané ngaé gumi kerupuk sing ya ada lén. Ulian sisane walu ladenira. I Rarung. Pan ikis teh pan ciwa mara segar yang DB ci ikis mah ini. Ini stroke ci nyen. Bang kawan keren ngenah di YouTube maning. Padahal won bayu nih. Sajo. Ulian yo bos sisan-sisan walu ladenira. Ni boni nai uwuk di gumi. Adi ikis mendek pan cekang nih. Serius. Jero mangku kati gelisah di tengah jero mangku. Jago. Kekeng jadi carane. Carane. Au. Mau duit tulang mangat di Kediri Raja dane Gusti Patih. Pura Melanting. Pas karo menggunan do tangkelan. Sajo, pasti ngal kaset jalan. Ijo. Ke puri. Puri ijo. Puri Raharja. Ke puri tangkilan Gusti Patih bisi puri dijo. Puri. Kediri Raja. Kediri Raja. Jalan. Sasana. Sasana. Inambong lagi, inambong lagi, inambong lagi. Jangan balen, inambong lagi, inambong lagi, inambong lagi. Dari patut. Ulang. Ikan. Ada. Oh, benar apa belum gitu ya? Macam wih, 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 wih. Sakit. Terus sulit. Di lalu li, lalu. Li, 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 li. Bibi. Angayu bagi rasan gelah buka jati. Maman. Paman, paman. Paman. Cak. Ya, ayo, kan. Sing nyak pedih asalnya dah. Iki caranya bang pedih. Cangkep iki. Yuni. Jani, sing suwut-suwut ngaé uwuk di gumine. Sing suwut-suwut sing orang tongkel duni. Jani jalan ke puri, tangkilan dari Gusti Patih, aku bos sing ngidang maraga nih. Dah. Patut nonton giring, nonton giring, nonton giring. Cik ngaé cang tengal ini. Cari, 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 ke puri, ke puri. Sasana. Cek sedia. Waluna tini. Sing, ci, sing lah tugas. Sing, ci, sing lah tugas. Cek, bukan, cek. Tangkilan nih, Gusti. Gusti Patih. Gusti Patih. Jadi oyong. Jalan, jalan, pun joh nu kuring, joh, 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 jalan, jalan, jalan. Gusti Patih. Gusti Patih. Eh, jadi oyong, eh. Masih ini sih ngenah, masih batu. Daya sih. Oke. Weh, liak ajak kopot. Tadi liak pemudi itu. Weh. Kan mulai, boyong ya, oh, boyong mulai. Nyén ja bani mulih sekonén suud. Éngkén? Nunas cang majalan mulih angkuk-angkuk. Cang, aten sing malu. Tadi gitu? Ayo mulih, mulih, mulih. Sini mau pulang, ayo mulih. Awak ya. Mamitan lugra. Titiang Ratu Gusti Patih. Durus-durus medal sing Ratu Gusti Patih. Daskara mengkono. Durus-durus medal Ratu. Gusti Patih sendiri macam-macam. Lebih tinggi level dari Ngurah Janur nih. Tangan, oh, berarti ini Ngurah Slepan. Ngurah Busung. Ori usah muncrakan yata kanti di kanan puja mantra. Kejap mesti kayak gini. Antianing umedur. Antian umedur yatgang pertiwi tala. Apa? Suksma adi-adian dah tap-tap layar. Yén bonané medal, rasa magejeran jagaté. Saja magejeran tanahé. Lintang terang. Nggih, nggih, berembanting. Lintang terang gana muang surya candra. Dadi karena wali carakané. Anglauk-lauk angajap-ngajap marikanan saba. Sing ada lén bon mirengan gelah, mirip parekan gelah ajak dua senging kelawan open tangkil mirip ring jaba kau-kau. Ayo nggih sayuwakti Gusti Patih titiang. Titiang. Terus, terus, terus medal menunggu. Ah. Patih. Ya. Ayo kita naning pariat. Ayo kita sampun sayaga niki nyanggal pemedal menunggu Gusti Patih. Sira Rakriyana Patih Bipraya jeh tuahing saba. Dong yang cai lén-lén, Bapak Gusti Patih bakal tedun mangkin ring sampun. Terus, terus, terus. Ayo, Ratu Gusti Patih, terus, terus. Ratu Patih. Antian rumawas-awas yata ri kramanira. Inggih, titiang, titiang sampun mawas-awas niki lurus. Titiang sampun siaga ngiring sapamedal dané Gusti Patih. Parekan senging yata kuwi nganika. Wah, kana nyén dong parekan senging né tangkil ring ngarep gelah. Inggih, titiang, titiang. Kalawaning parekan open yata kuwi nganika. Eh, patut. Kelawan yén calon bupati open yén. Sing ada, sing mesti kéto. Sing mesti. Kelawan timpalné open, sing nama jelek. Titiang, titiang ratu bupati. Wih, meredek buka mesti. Misi batu. Angelo, terima kasih absennya. Anda akan sehat. Cuing pet. Wih, wih, banyol pati. Banyol nih, banyol. Ya, dan mani nyek somasi tiangnya. Gusti Patih. Kalian berapa? Tain tepuk Gusti Patih. Dija, tain panggihan gitu nah. Tain panggihan. Dija. Terima kasih, Angelo. Aja adin cai juga. Ah, sudah ngoto aja adin. Apa tuh bocah? Apa tuh bocah? Sombong kan aduh. Masih tiang aneh mai baru. Dia. Saja, mula saja cai gandeng. Ané miang bensin lengis busan nyik. Wah, salah melingang kan atu ning ngemang pipis. Udah, udah. Ini ning ngemang pipis. Tiang. Pengobat jarak jauh. Wah, keles mungko kena. Wah. Saja wayah gumi Pengembongan nih. Dados wayah. Kan gong itu magamel. Nggih. Di peken nih. Bapak jalan. Awas, ada motor lewat. Tabrak buung, manung. Ini jalan nih. Jalan. Oh, maro cosok. Ah! Ya. Ya. Dalem, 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 dalem. Anjih, anjih. Oke, nuwun. Iya, di gula jalan. Sarimi ngantuk. Keong. Ada cak Sarimi. Jenggot dan aja. Jenderal wibawa ring Banjar Pengembongan Bongkasa. Hei, titiang. Ayo kita pepacuan. Sing dadi gedé mati. Sing dadi ci mabanyol-banyolan. Yé, yé namanya dah kena. Melawan dening jeladi. Waya siapa ring wastuan teluir kayu mangke. Kalian saih, Bang. Oh. Iralah tiang linggih Gusti Patih ring tengahing alas. Indrawati durung. Ring tengahing jeladi. Nawang di tengah jeladi. Eh, tengah alas. Tengah jeladi. Tengah pasih, eh. Tengah pasih gitu, nih. Eh, sombong. Bahasa ring segara. Bener. Wih. Sekadi ratuning segara Palungguh Ratu. Kabeh bakulun inggih Hyang Waruna Palungguh Gusti. Woi. Ya. Ya, namanya dah kena merawat ini. Swarga loka. Ling swarga loka mangkin alih-alih saya kena. Ah, bener. Wih. Ceritain ke momen. Baik. Di swarga resort, ayo. Ada ring swarga loka waluya sekadi Betara Indra, Ratu. Wah, bener, Jaka. Inggih. 98, terima kasih ya. Mawarnya. Iya. Mau wibawa. Mau wibawa. Prabawa. Inggih. Oi. Kai dewaning perang niku. Wah. Dewa Indra. Terima kasih, Kakak. Ya, pasti menang. Sing malu. Dan menang, jaya. Menang, jaya. Nggih. Pak bener? Nggih. Wah, wo. Ya. Ayo kita ning Parayana, kawingking tuli lampah sira rakyat pati. Len-len, yani iring gelah masolah. Enak ada dalil luas. Oh, kerang, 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 ibu, eh. Waris, waris, Gusti Patih. Terus, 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 terus. Belajar bahasa Bali. Lego lamaran Madri Duta. Apa itu? Sini. Asal bukené pada. Plak, plak. Ini, ah, itu. Sini, sini, negak, negak. Ini dia negak. Negak. Pasti sih kene. Aduh, cokor. Ah. Heh. Wah. Sama tagihan pun, Boten nika. Ampura, ampura, ampura. Pulang nama, Cik. Ampura, ampura. Sabar dulu, sabar dulu, sabar. Tiang ide pelik, tiang ide pelik. Panas basah sing tawang. Ali, ah, loloh, loloh, loloh. Gerak. Plak. Ah. Iki Oh, jeduh, ah, jeduh, ah, jeduh, ah, jeduh. Mudik Raya, welcome Mudik Raya. Raja Semawa. Nggih, salam kenal. Tiang dari Gianyar. Uranduh. Tapi saut dia. Raja Semawa. Weh, Raja Semawa. Duran Semawa. Weh, weh, sing oyong ditu, sing oyong ditu. Nah, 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 kakudian, sing kakudian. Oyong ditu. Duran Semawa. Ah, apa bener? Duran dong. Wah. Wah, tingung. Katak. Tadi katak. Aden gue katak. Kakang Mang gitu. Oh, Kakang Mang. Kakang Mang. Diolas nah. Ini ada Duran diolas. Sing konyang jen duran. Sing konyang. Sing. Iya. Oh. Yang. Kayang Gianyar nyarang udah bagus. Ade Gita. Terima kasih. Mangkin apa mangkin? Iwasin, iwasin Betara cai sesuatu di wong. Wah. Mas. Pijit, pijit, pijit. Ari kemah ni, Pak Ji? Kan banyak konyang mijit tuh. Tadi lato-lato tuh nenteng tuh. Kan orang lato-lato. Betul, lato-lato. Tapi nih kok. Pengelocokan. Pengelocokan. Hoi. Wih, wih. Asem bon kabun. Wah. Kaget kan sing kena. Hah? Ya. Gemini udah apa? Nawang kita larang. Iya. Durando, Durando. Yang uling Gianyar Timur kan banyak nawang apa? Iki mau. Aku iki mau. Iki lho. Raja Semawa. Duren Semawa. Kakang mah. Eh, Kakang mah nih. Adigung. Eh, weh, pelih. Adigung gitu dah. Lu cang belog penjero. Ah, mula belog. Wah. Ada dong apal maro. Tunggu dah. Nih. Kiring di polo dumun nah. Kakang mah. Oh. Duren oh. Tapi kaget yang malu. Ada sih patih. Oh. Dia. Cara patih terus setrum. Wah, enak kau ingkang tuli lampah sira. Ada liwat jengot tuh aja cangkem tuh. Tan, tan. Yang jengot manilih. Liwat gitu adi. Kau ingkang, kau ingkang. Kau ingkang, Pak. Ya, terus, terus. Foto nak, sekarang foto masuk. Niki dah ceritanya mau ini mau mandung Rangda. Cik Gusming, mriki, mriki nonton Cik Gus. Aduh, wali cerakan kumaker wangsana tiada pengen. Duh, Paman, Paman. Parekan gelah ajak dua, Paman. Titiang, titiang Ratu Gusti Patih. Dados manyanggelan palungguh. Dados matiosan tata wacana palungguh Gusti Patih. Ampun nirmitanian kita datang. Terima kasih, Rauble. Ada né takon gelah kapining Paman ajak dua, apa né ngranang Paman tumbén mai tangkil ka Karang Kepatihan, Paman? Matur nggih. Matur. Matur, Pan. Wah, enak kita satu lah kenal. Nah, jadi atur, atur, Pan. Mapitan lugra titiang Ratu Gusti Patih. Rauh titiang tangkil, para kemaka kalih tangkil ring ajeng Palungguh Gusti. Tan ja wénten tios indik wénten ruk jagat jadi indik wénten jagat niki ring Kediri Raja nika sané jagi taken titiang napi sané mawinan becik sakadi puniki. Niki ring Pura Melanting, Banjar Pangembungan, Bongkasa. Oke, banyak-banyak. Mana siapa? Mangan-angan. Sebut angin. Ya, John katanya. Terima kasih, Es Jeruk. Ya, ya, tekinatan hanolen angaweruk marikanang jagat Kediri. Antek, antek sire walu natek. Yan bekéné sinah pasti, Bok. Ané ngaénang uug jagat ini Kediri Raja sing kéné lén mula ulian i sisian-sisian I Walu Nating Dirah, Paman. Saja. Nanging ayo kita manastapa. Nah, sebet, Paman. Rabi. Yaya Teki, sira ing ulun bipraya. Tulang mangap marikanang jagat Kediri Raja. Natan munur sadapak abéla pati melawan dening Ratu. Né tulang mangap Kediri Raja, sing kal munur, sing kal jerih. Kéto masih tulang mangap, beliau manu apa? Ah, mungkin sakti. Pinaka andel-andel, aling-aling dini di jagat Kediri. Mapan hana sepakon. Inggih. Sang Naranata bipraya mejah sira kén Walu Nating. Wénten Déwa Wacana Sang Nata mangda Palungguh Gusti Patih. Mancut mangkian I Walu Nata kautus mrika wénten. Benar. Cakya. Ya. Mangkin lah enak. Kawingking tuli lampah sira. Tapi paman, paman yén kalajak ngerah kemo ka jagat. Mangkin enak sigra-sigra. Itu cemucuk perahu dening ajak-ajak. Ah, ke jagat Dirah, paman, kajak iké paman sanggup apa sih? Yén titiang sampun sagiring ngiring dari pemari. Titiang sareng ngiring ke usuk Gusti Patih. Yan toning semangkana, tak enak katanian pingan. Bangun jani, jani. Yén boketa paman, lah ngiring lah. Oh. Oh, bisi ngalih hari baik. Jani, Bu. Jangan, jangan. Oh, jangan. Jak temu jani alih umah, alih jani ira. Asal. Ring nadak, ring nadak. Siap, ya. Don malamo ikang laku sampun prapta marikana ngancak-ngancak jagat Dirah. Sing ada lén. Sing merasa dinang batis, eh. Sangkét meneken ini diancak-ancak gumi Dirah, eh. Wih, antian madur gama yata ikanan jagat. Saja cara orta-orta, serem gumi ini di Dirah. Kesari. Wih, Ratu. Napi nika, napi nika? Anu, taruwaken. Waduh, ada punyan kayu gedé dua, Pan. Aduh. Ada punyan kepah. Kepuh. Kau ada punyan kayu kepah kelawan kepuh. Tapi perbedaan kepah ajak kepuh tu. Perbedaan. Yén taru kepah. Eh? Pasti taru kepuh ada di samping. Ada sekedar. Ah. Banyak kepah kepuh. Dona silkat maka ruwa wineda sing dadi palasan. Sing dadi palasan. Kelawanin kepuh. Yang belum kepuh yang gitu. Ci bakat lu, Dok. Nek keto-keto takon ci tak, tu mana? Sing berbeda. Pasal iya. Weh. Selamat. Ci dah kedeh, ci dah. Ci ngerti maksud cang tu. Ci nadak, ci mau takon, mana? Siaga perang makanya. Nggih. Nu ci mau kedek-kedek pan gumi gawat nih. Ono suara anak suang ulun-ulun. Permisi, Mak. Ada mungkin cicing ulun-ulun pan. Ikan munyi ni. Mbak. Au. Kan itu ngencis sebenarnya. Aduh, lebihan sate kambing tinggi kan tensin tu. Begatung panas. Slow nah. Ini cicing ulun-ulun, aduh. Ring klungkung taru. Ah, di klungkung ada taru. Sing. Di muncuk punyan kayu, wé, di klungkung. Iwang, titiang, iwang. Tuntungin taru. Bé pedih, batu bé pedih. Eh, ramé, ramé di belakang, ramé nonton iki. Tapi wénten di kau ring muncuk punyan kayu, wé. Ono suaran guak anu dalam. Ada munyin guak, pan, engké munyin guak apaan? Meong. Ini meong. Kasari. Tapi kok. Ring soring taru. Ring betén punyan kayu, ah. Waton mastakaning pungalan wong. Ada nak, ada nak merokok aja dua. Sing. Ada lebokang nas-nas lemo. Oh, gitu. Tulang belulang tengkorak. Iya, iya, teki. Wah, kecina wong angler kanane setiane lebak. Nih, mbok ciri. Gumi sakti, ae. Gumi mula gumi desti. Pasal. Ada nada, Gusti Patih. Woi. Woi. Walu nating dirah iya tetuingan. Déwa, déwa, walu nating dirah déwa. Ya, ya, teki ulun. Baskara Maguna sampun prapta menika nang ajak-ajak jagat. Nit. Ah, mati mesti. Nih. Ah, Bakat sekara maguna ba ada dini di natah umah déwa. Yaya Teki ngulun sampun mawuruh ring katetuanja. Nah, Gusti Laki ba nawang mungkin kesaktian déwa ba tawang konyang. Kéto nglarang Aji Calonarang. Ah, déwa nglarang madan Aji Calonarang. Oh, iya. Wong kinaran Calonarang. Béh, di tiang takon tuh. Napi sané ngaraning Calonarang? Napi wasané Calonarang? Ca kinaraning celantik. Ca celantik. Lo kinaraning sastra. Oh, kéto, Bo. Rang kinaraning pingit. Nah, rang ngaraning pingit. Calonarang sastra pingit ring kluntungan lidah. Ah, Calonarang itu sané lén sastra pingit yang ngoyong dituntuk nguncuk layah déwa. Hah? Ya. Pamit kang soal ratu. Baik, ngayah. Ngunus pusaka Gusti Patih. Pamit alugrah ya. Saksani. Lokasi ring Bongkasa. Eh. Walu nada begitu. Eh, walu nada déwa. Déwa, déwa walu nada. Tonton, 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 iki senjata ulun. Ah, ning wasen senjata nu aké né. Wah, rai roro atluntung tunggal. Ah, rai né dua, muncuk né besi. Wah, angong mang aksarané. Angong mang nyén aksarané né. Trimurti déwata. Trimurti déwané. Brahma Wisnu Swara. Mantra. Raya teki senjata ulun miprayu amancut jiwa pramana. Né badé kal matiang nebek-nebek tangkah déwa né banyak. Mangkén enak tanang, tanang lara déwa. Tanang lara déwa jadi. Jani, mati walu lagi lah. Nyén kadén udah mangap di Kediri Raja. Pahlawan. Wah, ada mesti bereren, Bro. Anu lampu merah, lampu merah tuh. Oh, ampun hijau, terus, terus tuh. Wah, ya, terus. Pahlawan. Walu nada. Gusti Patih. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Nah, saling kelilingan, saling timbungan, Pak. Woi, makilit, makilit. Itu siap tadi Gusti Patih, kalau walu nada. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Oh. Walu nada. Waduh, Bang. Kena nak pojok ada saya. Tebak, tebak. Wéh, déwa, déwa, tas kareng guna déwa. Bersatya bubuh priya. Yah, manusa sing nawang étika, déwa. Bobok pelilaksanan déwa né. Ulah yuk. Manusia. Guru sedekah. Nang kéné ksatria mau tamu. Nyén orang déwa, kawisésa manut kamu kéné pelaksanaan déwané, ngenebak tangkah nak sedang pulas. Nyén orang déwa satria. Oi. Hei. Walu nada. Eh, walu nada, eh. Wah, apa, apa. Kéngkén. Ojar mu apa? Apa orang déwa to? Dusta yatra lampah pun sira bakri ada patih. Orang pejalan waké ini dusta pelih gitu. Ya, ya, teki ulun ista ya, ya, kita kakak dia pun apa? Ah, Kakéngkén, nah, yang apa kéné majalan ka kujang? Kita tan surut-surut ngawé rog marikanang jagat. Mapan déwa sing suud-suud kayak jelék gumi dini. Wah, mati-mati wong tan padosa. Ada sing lah pelih. Wenang, iya, iya, teki, pada kadi tulang mangat, pamejah, sih. Ah, tuh nih, ngeranang tiang bani main nebak-nebak tangkah déwané. Tangkah di ampun apa? Kéngkén. Bos, Parama Guru. Wéh, déwa, déwa, tos kala mula déwa. Mapan kita tan mamuruh. Andar wong bidéna marikanang jagat. Dah. Mirib déwa engsap, mirib déwa sing nawang, di gumi ada né karaosan badan derwa kelawan bidéna. Ana cetana kelawan acetana. Cetana kelawan acetana. Limlah. Ana kiwa nglawan tengen. Ada kéwat kelawan lawan. Ana Darma Sadu kelawan Darma Wécik. Ada Cijin, terima kasih, Cijin. Darma Wécik. Kita ngelarang Darma Sadu. Mangga. Déwa ngelarang kadarman. Iya, teki. Walu nata. Walu nata. Panglarakan Darma Wécik. Ya, ngamargiang Darma Wécik. Terima kasih, Kakak Alinda. Manusa kabéh mari kerja. Mula tugas. Ayo, kita bergoyang. Dah liunan munyi, bén. Ya, teki ulun dateng mangkin tan mita pitutur lawan. Mai nak sing kalih tutur sing mai. Ya, ya, teki sirang rasti anak patih. Mai nak kalih mesiat. Jiwa pimanan. Ah, sing buung mula kamatiang déwa mai. Mangkin enak-enak dia tepi nganika. Kéké nah, melang abang. Ya, yukti kita mah benar wawi sesa. Mangkin lah enak centong. Ya, mula sakti, édéng kan mungkin sakti, ya. Mangkin kamu lawan jiwa pimanan. Lurus. Wah, lurus. Ah, gitu, Bang. Ah. Ah, beletan, beletan. Bang sing ngidang ijo walu nata. Ah. Dia tebak. Ulu atu né. Iya. Ulu ati né. Yukti mah bener kita nantang baya. Mangkin enak-enak centokan kawisayan. Ah, centokan mangkin. Walu nata. Nah, lurus, lurus. Nah. Aduh! Oh, dia ngapa kita kami layu? Apa yang terkata dia? Astungkara tan tan. Rahoble ngakak ngakak. Terima kasih Trio Maulana. Indra tan tan. Oh, Gelung Mangku Siwa gedé mula. Petruk, terima kasih. Lovely Day, terima kasih. Alinda, terima kasih. Sang Hyang Rudra berarti di lidahku. Sang Hyang Candi Geni Murti ring kiwa. Ja, terima kasih. Sang Hyang Cadu Murti Sakti ring denganku. Sang Hyang Siwa Gori ring ujung. Ardi Adrian madué, madué. Live juga. Ring arepku Sang Hyang Surya. Wah, semayu. Lovely Day, terima kasih. Petro, terima kasih, Petro. Wah, semayu aku Sang Hyang Basuki. Aji Gusming seneng masih nonton eh. Kirain tan seneng. Oh, pringgal aku dagel aja. Lovely Day, terima kasih banyak. Petro, terima kasih. Mapan sampun wasakun raksasa. Inemit aku ring kayangan, ring kedatuanku, Ratan Nanawan. Terima kasih, Kak. Ci Gusming. Ampun wénten, Ci, ampun wénten di jeroan, Ci. Ah, ampun, Adi. Saup nih kerauh. Bajang-bajang liu nak riki kerauhan. Sang Hyang Sepuh Jagat aku mengarap. Dalam tujuan wi, nggih. Nika sampun saub, nggih. Tedun ring madyapada ngaran Betari Sepuh Jagat. Nggih, rahayu, rahayu semeton. Sapa wani ring aku? Oh, aku mulaning wisésa sakti. Oh, aku mulaning guru penguru. Léak putih, léak bang, léak kuning, léak ireng, léak mancuang. Sami sahananing léak lemah ring aku. Léak tan katon lemah ring aku. Buta bara, buta kala, dengan ya lemah ring aku. Sakuéhing satu bakti ring aku. Sakuéhing durga wurung, apan ya marupa. Rupanku Sang Giri. Godaan apa, Cik? Madri Duta. Aku sakti, gering, wisya, katulak dening aku. Sakil wiring desti, léak ngempet dungkul rek. Nggih, Calonarang Hadi Saputra. Yatma manusa tegasé gumasih, wangaras-ras atiné anugrah. Sarana ongkara melaning enggalang. Ang ah ong jong, ong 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 heng heng ang. Lah. Adi Adrian, siap, siap. Nah, kan info-info timpal yang lain. Ané demen melayang. Suksma pun semeton niki sampun wusan. Mugi ngemolihang karahayuan sareng sami, murah rejeki sareng sami. Suksma sampun mampir, sampun gift tiang. Rahayu, rahayu. Siap.